got a girl, me oh my. They got a girl, hold a hero down the bayou. Hey, see Vaughn, the sweetest one, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put girls, found in nerves, the place is buzzing. Again, folk come to see Vaughn by the dozen. Dressed in style, they go up wild, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar, and the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Diri, mama, agari,
Samoa. So let's tangola sipuni tangola pamusukata ualewa uma le falawa matale pule oepe pia nifuka otele isa ise umbukuka otele isa voice panutusuka na osa wiate oe ona ole tapa ai unga ole pa ai foi ponga le wanga mosu ya suma. Lay low.
Nai musika su fifloyo le nei foi vanga la fiafi ia mai le au pepeso le tatu tunu e whautai atu i foi ia inai alo pepeso le tatu tunu e tu sei foi ia ma le telo le musika lo whapinaona whaungaina ia wa foi tatu polkalame whaunga solo i lea fiafi ma lea aso ia pe ona iele tautua le Radio Samoa Flima Iva tolu a mo ofolo fatu ma fatano fatu le tanto proclame le nei vanga la fiafi ele tautua le Radio Samoa Flima Iva tolu a mo tanto yai le tawalunga fe amangal wengo le niva yaso vi i le lofa mananga le leo le tua elana pule fa soa ya ilona fatasi mai ati tanto mai la vai songa fua ya se ia pa ia mai le fai ungol niva yaso vi le tua ilana puipuinga ya molona ngale le ati tanto fai ona tātou te au lia mai le nei aso le fia male manuia. Te luana sa e pisi au porkalame wha ngā solo a maise ai lava ia le whanau ia o ongat momoli to e piki ia male tapena inau i lātou le tai au ia matulanga pe ona masani ei tātou le ngata fo i lea ia olo wala usu le tai au po ia i lau ngā luenga ia olo walu i lau wauli po le alava le teimi o le aso te ngalue ai ia o nā teimi uma ia e tele o fufuanga te tauana e alu i whanga solo peitai ia sa whamomua lava ia ngā luenga matulanga te tauana tātou a ngai ai ia awa ia fufuanga ma mea tutongi e tutonu o le nei a tunu whawhelo i atua i laile awa mal whaaloalo le whafonga mai o le tātou tunu malo le sui fumaruia malo fo i le tau a tai whi amunga luenga pe o ne iai o ina malo ru le tulanga o le tau ia avi ia lava le lofa miranga le leo le tua ia olo lofa mai pe ia te tatou fa matafe toile to tua le to fa fangamua so man Francis Yone ia fa tasi fu mluso ia Isaac Bauga ia malitato por klame pe ona ile drive time ia so swani mo oena te fa fonga mai lo mot malu lawa misi la tu sa fe ngai ngaruanga ia ole nei fo ia so freile le foi lawa tatu mo le nei afiafi male nei te mi tatu te mafutai a o e lungo le awala ia o tu taula le telo fe am ngaluenga fa manatu mo elo sa ngale mu so savainga ia misi la foi lo wanga i mont malawa ia o fa tali mai le ainga misi fa nau fia fe lo ia te ole fia io ina ua mai atu fe am ngaluenga ma ongal fa nau ia mangaluenga le tina le ainga maua male taimi fa penana tantala no mata fa ngon neva ia so pinko male mea ia singa koko laisa singa sua fai ko pai fo yo le fiafi malulu ia lato o fo tato le nei tunu o le ala tu ainga me ai mau le aso male aso ile fai longa ina tato ia pa o me sili mataua ia o le mau o le metali ia le la walo ia lato ia alu uma o pe meni pe ona ia ia me tutongi o le nei aso sina fa silinga ia alava i fo yo nai me so swani tutonu o lau e kalesia ia me se fo sina se leni fa leo wow me fai ia me se fo ia fa lavlave ia pe ona vili mai ia tamama tina i Samoa o anko ma anti io ia wa fa afia nga fioki ngai anko ma ngai anti Porque minha we ka ku sa munta wa kele ai kia e fa penao na fai mai atato ina ia lafo toi le seleni ia ono ile ola tu fai ola tu wivi ai usu tato ile malulu o le taiao ia tato te ngalulu e los flema minuta tarfitu Radio Samoa Taslima Ivatolu Talofa Samoa, o lea ua sauni le tui sa mau Manhattan e whaafia tama i lo lato waso whaapitoa. Ta pena mai sona la e mo le matu a loa night, le aso whalaile aso tolu se folo au kuso, na o le fase fulu lima tala le tau. Ta tala le whaitoa ma le a fulu lima le afiafi, au mai tama e whaewa le tui sa mau Manhattan a loa night. A o whaafia le tui sa mau pen i le Manhattan Function Center i le iwa whaatasi ai Domino Road i Mount Rushmore. Monisi whamtalanga, pala au mai lis i le Old Watasi o Iwatasi o fitu o Waluwalu. Old Watasi o Iwatasi o fitu o Waluwalu. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui la COVID is full river mo i lato is full on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni 255 valu 5 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga.
Ofisa foma I mangele I taftafane on McDonald. Amanrewa I taftafane on Falitusi Pole Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O se talafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tadia foi la tofa le tonu tongi e talafu mo tatu cashback ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala pe so te mai ungia Peter Pernanto le numera all o tasi o walewalu fitu lua pe ama mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu citycars.nz. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha asafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M ta la, male my cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha awhainga luenga e mātou lau se leni, ai sele e oe le manuia. Nālova Samoa, waule nei o kāsputi alu, awale sui alingila o le kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Lawa tulai mele tātou teimi le wati le nei whawanga la whiawhi lua sifuru male lua minuto na tālo le fitu mana ia le whapitoa le tuisa mau. Le I le Manhattan I ngā I whiawho I Maurasco. Pe sao. Mana ia le avio tama tina. E le okoropo inga le asau tama tausanga nei o lea la mea tau nu. Io nei te wangalo ia tu. O le weekend nei. O le wha manatua I Samoa, ai mantua fo I la tātou ni New Zealand ni. E tofu ale ka le sia ia, ma le aso sa e whailonga I le asau tama. Ana o te wha manatu nei tina, e le o koropo inga le aso sao tama I le tausanga le nei, o la lawe tau nuu, I o la lawe wha tau nuu le asau tama mo tātou I le nei tausanga. Ma tau tā penanga, o le kaimia kuai pakua kuai kako, ia tasio le meo le ua, wha ngā solo ia, por Kalame Radio Samoa, fo lea, ia I vaenga te manatua I siu tama a o rua mafuta. Ia ai maanga ia la, tui sa mau, whale ainga, ke maua so se kua ngā mea kau mawhai ai. Ea e ke kau mawha a o lai wha fia le wha ili le tui sa mau pen. Iyo, e se le wha ili le leo malie. Iyo, makua I maanga ia avela I eita mai na e wha evai. Ia ma avi aisanga steak. Iyo, o le kuka fu ala ukama maki ma le vaenga ele ula yesis yo mo sina vanoa sia se te fu na ia le tui sa mau ia ngal Manhattan ia e fa nga fu ia le tautua na yalo mana I tama fa na o le tātou tunu ia wa ia le aso sauta ma mo tātou o lumana nei anga solo ne tātou musika su fi floyo le nei foi vanga le fiafia wale mana vanga luenga no te fa manatu ia ai fai le mula o sampe fa pe fa fonga mai lungo le awala fa mo lava ia maratulanga pe o nei ile mana vanga luenga ia ma le meanga ke pekolo solo ia wa amaka foi o nga fu le awala inisia fai le mula o sane ia fiafi Pacific Love to ia nga manu lu ale fa mesiva nga le si ka kofia hot
Nai fa fianga Sophie Floy mo tatou le nei foi vanga la fiafi male tatua Radio Samoa sfli bi tolu amo ya foi male tatou proclame se yo fa fe lo ima fa talo fa na tatou wo mane tatou paanga ya le o mafuta male tatou proclame me se le tatou tatua ile nei foi ya fiafi lo na so freile malo se fo mo wi malo foi le ngalue te am ngalwenga pe ona yeta tau lungo le tanto YouTube channel le mafuta mai Amelia fa moana lo si vale luia yen le mafuta mai le tanto proclame fa talo fatu le ngata fo le Sarah manga malo le so fu maria fa talo fatu le tanto tua Sarah manga pele ni so vale fa pena foi ya Felici va ngale ngo vai ko I fa mole ia we ko va vekele le alu lungo le ngai masingi se ka fa le mu mai fa molo wa le anga fo I la ka va ai wo sa fo makua ia sina leo malo se fo moria tina ngawang fa tai amo se lungo le tanto YouTube channel mai melepone au se talia fa talo fa tu fo se uso ya Anton Tony le mafuta mai se fo moria Anton na melu waso fa bomenasa monuia fu fuanga ma ngaluenga pe ona ia ile nei so freile si tolo milo fa talo fa tu so fa tele fa ta si mai fa talo fa tu fo ia so loi so fa neru le mafuta mai nei ia fiafi tina ngawang malo le so fu maria ile nei fu vanga le fiafi se silia tu ngamala yo wa tau na mata ona ta pena ni lua me alo fa mole sa ta matina ma se silia yo awone lua fa ta mala ile vanga le na I te ua ta pena lua ato tu ule motorway yo Talo watu sempa ono fia tele fata simaile ne ya fiafi talo watu mo janeta asiata le mafuta mai so fu ria ya lengata fo le ni se la topen mau balita por club me balita tua ale Radio Samoa flima eva talo amo tanto musika so fifloi ole nei fu vanga le fiafi male tua ya wala fo le banda vonga luenga bese la tu le fianga mal sifi popo ma taulewa tangai male angaluenga le po e usu o leao e usu le po ka ua pekelo io e lava se me o ia o la usu le me aonga e fa PCC le me nga usu o inga woki vo le fia la tau so fa minuto tal fitu
imai ya utanga Luwe iluma tua au tafa Luwe luba ai oi sulu Move sexy body Zumba, zumba ita hula Everybody are you ready? Dipping, jumping and clapping Shake it to my music Hey, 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 zumba Hey, hey Zumba Hey, hey, Siba mai liko ya inga wa faari ya limai na mapea O safai ya lelo umapua isi ya mafoia o sabai lua Kuuli mafata amilo Ninko nito solo ya bono kiko O kaya lela tuli mai Tuli lea iti male sa uai Siba mai ile musika E fama nusiai Lue mai ile musica e ti hai le vai vai Siba mai ile musica e fa mai si hai Lue mai ile musica e ti hai le vai vai Let's super Zumba, zumba maila unefika Viva le mufaratina Vamangivia yo banga Move the city body Zumba, zumba ita hula Everybody are you ready? Dipping, jumping and clapping Shake it to my music Hey, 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 zumba Hey, hey Tra ita imai ya utanga Luwe iluma tua au tafa Luwe le luba ai oi sulu Move the sexy body Zumba, zumba ita hula Everybody are you ready? Dipping, jumping and clapping Shake it to my music Hey, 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 zumba Hey, hey Zumba Fatalo fantato por kalame ya sepa onofia le maua male tanto por kalame ya le ngata fo ile fatalo fatu mo tato pa anga o malava le mafuta mai le ya fiafi alo fantu le tato por kalame be le tato tua ya ile fa solo ino ma fo ngole ne ya fiafi fio la fa ile malulu a fa solo nga ma fo nga po fese ku la lo langi wo o ye nga ma fo 5 minute talfitu o te fasalawino tala mai Samoa.
Au. Wa nga koe moe wapo. Kui runga ya rui falai se e lengi. Nga fo iala e wha longo ya makau malingi fo ki nganga vai ko alunga menga ki wha sanga iala e kangi fo ya. Antalo fatu ya sentu ya male vanga malor kaka ale ne yasu. Maka ukia ukam. Kwa ale malolo ai masile au failas ka yasu. Ano vantu mo tau. Manole ngalo lue ile nei fo ya fiafi. Ya mali tanto por kalame pe ona yai vai so ke fo. Fai se me ayo la fiafi. Ioi, ele fa pe na fa longo mai ma fa solo ma fa nga ale le awa kamo mo yang ele va lo wa ki de fiku. Nga ele ko o ka ko nga alo siap ka ma fisika ko me ai. Patalo fa tu ya ni wa sala ropanti lungo de tanto YouTube channel. Manole so fu maria. Avtele fata simai le fo vanga la fiafi watan fitu simai fa fonga. Je fa salawino tanto tala mai Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou utunu o le ne o tātou whero i fo i mafuta te walunga le ngā ruenga usi mai alau whaafonga. O le ua vene ile minti tau ngā ruenga te tele ma whela ua inga, wa au fia ima le whalamputonga le malo si tau ele tise, e mamoli se upu wha maa whanawhana ma se wha mai senga, i le tina ma le wha nau wha pea a inga o se tasi o tangata whi ngā ruenga, o le malo si wha ele tise ua maliu, e peo na iei le tele tonunga na sipaka a o whaia se ngā ruenga, i ni leina ele tise ma to tua ele asorua o le vai aso na te nei. O awala fisota inga mtanga ruenga te tele le malo na wha sala la waile sa unuanga wha maise, a le minsta le to wha olo a 450 va ai. I le maliu o le sunga vai vea la ilai ko se tatino faumui, luas futolu tu sanga o ngalue, mo le wha alapu betonga le malo si tau ele tise. O lo whaia se su enga wha alo to i whale a lea au nanga tu maoti le malo. Sa ili ai pēna wha pefeo na a fia le ua maliu, ile ele tise. O le upumoni la vai wha ngarunga tā ia se au na wha maoni. E ngarunga tā fo i se taitai i longa i nanga tautua i le atunu. Ia ai me se ia le mafutanga fo i ma le pūlenga wha whainga aruenga. Ia ui lea i lea i se tātou roto e whaia pūlele atua. E whaia unei o le minsta. O le pūlenga. Whai masui ala whionga i le taitaifono. Ma le komiti whafoe. Ia whape foe ia la whionga le pūle ma le malu pūlenga. O moli atua iau mātou a whamaisenga. Ma whamawhanwhananga. E le tinama le nofo ala. O mawhatia. Mes foi le ainga. Mai loto whavau. Ona o le tuua o le malo i le awhionga i a vaivea laina ai whaumui. Ia tātou te talo whatasi i le uso po le tuangane po le atalifo whawhainga ruenga. Ia pauaso na no fuanga mau le langi e ngalo i popo ngao le neiso i fuanga. Ia atonu e avea foi ia le usu ngā fono vaivea. E toi whamanato tuai i tātou ainga tautua. E le whaingofia le tātou ngā ruenga ma le tātou pitola au o lo tātou tautua i le tātou atinu. Ia ai au lava ona o tātou mātala ma o tātou whaitete. E le tātou ngā ruenga i le whaingofia. Ia manuia le whainga malanga vai vea. O le saunuanga wha maise le fionga le minstau ngā ruenga te tele ma whela ua inga, e au fia ai le wha lamputonga le malo si tau ele tise, le tō wha ia olo a 450 va ain. O i tū malo uma e tolu le tātou motu o savai, o le ua mua mai o na wha amatu i eiva ngā tupe, o le miliona tālano na lua, ma o i tū malo palo te ia au fia ai wha asale le anga numele tasi, o nganga e maunga numele lua, ma wha asale le anga numele wha.
O lona winga o i tu malo i o le amua mua fo i tu ina atu wha amatalanga. I le wha ngā ino o lātu ta imiliona tā lalo na lua. Wha peali i poti o le sua ino o tusi le wha ngā ino o tupe. Ma wha atari ai le teimi tu ina atu ai a lātu ta iala o ati ina e le aso ai. Mo le wha ngā ina o le miliona tā lalo na tonu. O le stofi le vaso ne ina wha amatu o tuai urua i vā ngā tupe. Ta i se lau ono se furu afe tā la. Mo i tu malo e wha mo le miliona lo na lua. O i tu malo ia e au fia ia ana alofi numela lua. O sa nganga numela tolu, sa le ngatasi ma le tu malo le pā. O le sa unanga le tamai tai minstau mtanga luengo tinam tamai tai, a tina e o fiuanga maanga fiso tai, ina ua saini fea ngainga maia i tu malo mo le amata whao ngā ina, o urua i vai ngā tupe o le miliona tā lalo na lua, na ia wha ilo ai le tu langa o ia nei lea tina e le malo, mo le manui o tangata o nuu mai tu malo wha palota. E le mwhai na a wai sui o le fono wha vaya li tu malo le pā, i le seini o whea ngai ngā mōrua i vai ngā tupe le miliona tā lalo na lua, ona o se wha anoi e mafua ni tuatuangia tāua, o le teitei fono, ma le sui teitei fono, o le fono wha vaya, a lea i tu malo. Peitai na wha alia le minsta o lo ngafa ma le vai o le poloketi miliona tā la le malo, o le ale tāu fiai le tu inatu o vai ngā tupe le poloketi, mo lea i tu malo wha palota. O le vāo le masina o te sema o le tausanga rua o se furufitu, ma le masina o se tema o le tausanga rua o se furuiva. Na whaatino e se ali i tōru se furufitu tausanga lo na matua le nu o solo solo, vai telefou ma sāta puala. Ni ngā yo inga na ia wha malosi e se au so teine o la mātutua, i le teimina a fia i lea soli tu la fono, o le se furulima ma le se furutasi i tausanga le mātutua. O le tausanga nei ua lua sutasi i tausanga le matua le tasio i la ua, a o leisi ua se furu ono tausanga, a o le masina o meo le tausanga nei, na i oe ai le ua moria i morianga le whai ainga wha malosi, ma au mai ai le wha salanga le wha amsinonga, e se furu fitu tausanga i le whare pui pui mo le ngai o inga na whaia mua mua, i le teine i titi matua, a o leisi na a fia, e se furu lua tausanga le wha salanga i le whare pui pui. O le ai inga o le wha salanga i le tulia, e se ia wha salanga wha whare pui pui e lua, a e tuli wha tasi pe concurrent, i le umi e se furu fitu tausanga. O leo no fusala e tusa o wha maunga leo leo, e le mamaulo na fale ma le fale o le ainga o te neiti na afia, i le solitura fono. Wa tuana i antu le nawa i aso na wha ngā solo ai por kalame ese, o le wha ilonga ino le selau tausanga talu na wha vae le asosi, po o le wha laptonga o tama matene tuai o le malisi, e peo na Samoa mawina le au mafola o sui o le asosi o latu ainga mawo, i por kalame na wha pena o na lafo ai se leni mo le wha moe, e wha mea lofa i le ati na eina, o le o langa au ina o alo ma whanau o le malisi lo tātu utinu. Stasio mafutanga tama matene tuai o le malisi e tunu i fafo o lo o au mawai, ai o lo susu e pea le wha malama ma sila mai i le malisi, ma na ngalu e ngawhai, o le vasenga o le tausanga afi visalau valuvalu, a le kolisi o sangato i Josefo, le wha SJC valuvalu, mauso i New Zealand o latu foa i le seleni, e tolu sifuru afe ta la mo le se lau tausanga o le malisi. O le wha SJC valuvalu mauso malisi, e to tele o na sui awai au kilani, ai ngalu lue so tau au ma le malisi Wellingtone, wha pea le malisi o tako. E to lue sui o le mafutanga wau maunei Australia, ai o lo avea pea ma sui awai malango malosi pea, i so se tau mawhainga. Wa whailo se pepo wha amtalanga i le perestene, le fionga pesta muri anga tele whai malo Alan Stowers, e ese mai le mea lofa tolus furu afe ta la, o le masina fo se tema, e wha o ai leisi fiso soani masani, o skola sipi e tu whaatasi ai le mafutanga i New Zealand, ma le wha SJC valuvalu a Samoa, mo le aonga. O le neipur kalame skola sipi, e silia ma le se furu afe ta lalo na tau ao whai, ma ua silia le se furu lima tausanga o wha awa o pea. O le mafutanga o le wha SJC valuvalu mauso, wa lawi loa iana fiso soani masani wha i unga tausanga te tasi, mo mapu i whangalele ma monike, e ngā duru e whaatasiai ma le kakia microbe, e peo na fua inai de limas furuafe tā la mo ia no fuanga, i le tausanga umawai, whaatasiai ma le lima afe tā la New Zealand, mo ta mai te isa monike i Royal Oak i Aukilani. I ole tau wadunga i ole tau tua mo le nei mai aso, tālo sui fofo i tātou whelo i ele nā mai aso fau, ai mo le nei temi
Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. E silia ma le se laufa le oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 miru te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamatalaga walau mai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nau whaina whaafonga re tātou te nuu le tui whaasala wino tātou tala mai Samoa sau nia ma whanganatu e le suia Radio Samoa lo ngalue ma tautou mali tātou te nuu le tau whautanga vai e tipi utanga vai e sona whaapoponga ia muli o le nei fo iaso wharaile a to ai male nei vai aso se ia le tau le valu le tai au la sunga fuol ve aso asau o le ama whai ona te mawai sisio na whaapoponga tātou tala ma mea o lo tutupu i lau whanua o le tātou atinu. Whaafonga fo i le tātou atinu. I le tala whanonoa ia ono o le maliwai o sealo le tātou atinu e ngalue i le malusi anga wha e le tise po le EPC a o whea ngai mga luenga. Tala whanonoa nā mo tātou. Ia mai tau atu ia o whaifu si umio na ngalue sia alo le tātou atinu i le matanga luenga i o le EPC ia ma whaatinoa ia ngā luenga ia ai pita iane ia lea sa hi uai lava ina umailo na ola malona soifua a o whia ngai mga luenga. Manatua mai tātou a le tinu ele no le paule o stangata wa a fia le ola i le matanga luenga lea a o whia ngai mga luenga. Ia tauna wha maisia tu ia le ngango le tua i le ainga wha noa ia ono o le whaalawlawe peo na mawaile o le ola marasoifua le fo ialo le tātou tinu a o whia ngai mga luenga peo na iai. Manatu ia wa tau fo i o na matala ia le matanga luenga i vaenga nei ina ia awani tu e tupu mai le lumanai. Ia wai tau lava fo i o na tapele laina fo i le epe a wha peo lo o wha o ngā ina ma tu e wha le leia. Ia wai e iai a le sasi so se mea. Ai mo le saunga le mu ia ma le pui ngā le ola ma le soifua mai se lava le matanga luenga le IPC ma tangata whainga luenga langa le o senga luenga whainga o fie o le ngā luenga matua whainga tā lava ia o ngai sasi loa ia o na tupu e leo le whaalawla velela pe on tu whaafonga mai ia ua mawaile ola ma le soifua sia fo i alo le tātua tinu ia a o whea ngai mga luenga wha mai se tuaile nganga o le tua e le tina ia mai se la inga atoa ia ona o le whaalawlawe pe ona tula i mai. O le tala ele lei lau whaafonga malau whaalongo. Tolu a fio anga kukua ua a fia ona o le soli tu la fono a fia i se auso ta maitai a o la iti. Ia wawa ila ie. Lea la ua tu atu le whalpuipui mo le se folu mo le fitu te usanga. Ia masalo aie umi mai aie uma mai uka ilaka ile le ongo se fulu te usanga le matua. Ia ai o whaalawe lava fo inei. Ia e tutupu ono o le whatamala. Ia wale lupo wheme ieita teniti la iti ia peo ese mai marifale ia po fio iei mātua i nei taimi tupu i whaalawe. Ia matulanga pi ona iai. Ia o futuanga foi mo tātou mātua ia matala tātou ina ia tātou alo tamaitai. Ia le ngata le tātou tunu o Samoa whapenei foi tutonu le nei tunu ina ia maua le saunga le mua i lātou iso se vaenga ia ngai ia maso se vaenga o anga iai. Ia ina ia awani tutupu mai iai ni whaalawe peo le whaalawe male tūlanga peo na tūlai mai le tātou tunu o Samoa ia i tamaitai nei a o laiti. O la uso. Ai le mamau a family famakalanga i le mamau a le whalo le li le ma le whalo ngai kamai ngai kengiki. Ia, o le whamanatu le nā mō tātou. Tūlanga nā peo na iai. La tu mwala session na whapoponga o tātou tala na mai Samoa i le tau le valu i le tai au le asonga fua. Se malo le tātou proklame se vainga le talo le tau marangata i whalo le tātou tinu ka leno le whainga whaiva report i mailo fisa va i tau i whanga solo i au fufuanga
o le nei fo vaenga le fiafi ma le tutua a le Radio Samoa se fulima i vatolu amo. Le sola vai e whamawina lona malulu ia pe ona iei fo le nei vaenga le fiafi se fuluono tiki risi fumaritasi lona malulu leo palasi mai e tātou le nei a fiafi. Vai ia le puoro tulanga le tau mo tātou le tau na le lai, fa tasi fo mane timunga la iti tolu va vasolo i le telo teimi. Ia fa pena fo ia le tulanga pe ona iai ia le nei fo ia fiafi. O le tulanga foina o le ele talo tau mo tātou le aso ata au sfurulua tikiri no mafanfana ia palasi mai lona malulu mo tātou sumartasi la vai e foina i puaoa i le teimi o le tau fa nga solo mai i se teimi fa awoli ia le ngata fodone timunga tolu va vasolo ai ia pe ona valo ia mai lo fisa va ai tau mo tātou le aso ata au aso sans fulfitu tikiris fulua lona malulu mo tātou ia tolu va vasolo i foina timunga nisio vaenga o le tātou tenu e matele lava foi ina langi le leili tulanga tau pe ona ilo mai fa ngasolo toile asonga fua se fulu ono tikiris fulu lona mau lalo polo na malulu pe ona fa ilo mai mo tātou le nei a fiafi sa uni sa fenga malanga mo Samoa fa ilo mai makua ilangi le leili tulanga le tau mo tātou i Samoa tolu fulu tikiri lona vevela tuba pea ilona mau lalo lua sumar fitu tikiri pe ona iai le tano le tau mo tātou le tātou tenu o Samoa se mai se vainga ngata i falo le tātou tenu markalena le fainga faiva au kilani fa mawina se fulu valu minute ta le valu le tau suar ngati fale ia te mo mali atu 50 minute te le valu le poa na nei o ne hanga tasi minute ta sumar tasi le tau suar ngati fale mo mali atu le lu sumar fa minute te sumar tasi le po manu kau het lu sumar valu minute te fulu ia fa penana suar ngati fale le tau mo mali atu le 50 minute ta sumar tasi le poa na nei fa nga solo toile no fanga fa se nga mori vai pinti le fa mawina se fulu iva minute te fulu le tau suar ngati fale ya mo mali atu se fulu no minute ya te ale tu la sumartasi ile po langi le leile tulanga le kalena fainga faiva ile so taiao asusa fa pena fo le asonga fu mo le solua fa ilo mai si vai nga leva ia le ngata i fale kwa ile leia kele leia ia fingotel sami tulanga fa pena ia awalo funga te mafa fa pe ole fa le tonu tulanga le matafanga ia o te anu ia ni te wa malemo ia ngalo ku ai matulanga pe ona ia ile fie ia la tu ia pe ku kupu fa la fa fose o ma fa fose le fie o nai ainga ia pe atupu mo se fa la ia tu ma fu mai lo walu te fa ngota te le lo au i ka kawanga le leila wa au ia ta fuinga e malamlamba ngata i fale tanga ia te le yalu te fa ngota lo no winga a fa pe misi o ma le lokale o fe misi o ma le loko se o penga misi o ma fa ngoka mo ia amul mori se kama vai se fale o la talata tu mo e fa tawisi na wia o fa ngoka ngole lamba me le ye kako so fitu minuto tala chula fitu tala nol tamba ngata falo le tatu tinu report mai ofisa vai tau yo kilani E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au a o le tangata e fafanga i upu matala o le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona si o mianga o lona le asau i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule o alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua moa lulu ai niu pulu. Sa whaile whainga ua le tonga ma le Samoa. Ua o i le tau mawaenga na whapea tu lea o le tonga i le Samoa. O lea au foi o vai whanua, ea e alofa, ia e aluatu matu ni moa e whawhanga maa. O nā lu leo le Samoa ua ave lulu ai leo ni moa. E te isi tonga, ua te tala atu e le ni moa, a o lulu e aia moa. Na le fia le tonga i le mea na whaia le Samoa. O na ua avantu le lulu ai leo ni moa. E uila wa ilea, sa le whaalia so na le fia, ai ina ua talu sanga mai la le Samoa. I le tonga e alofa e aluatu maamatu ni niu e tuto maia. O na alua i fo i leo le tonga ua mele i pulu. Matu i ato o na sai lea. Ai lea vea ni niu.
E te tala atu le ato o le Samoa, e le o niniu aena o pulu. O upu e fai ona o loo iai se popolenga i se mea e ono ali. Taluai le o mauti noa o le mea e tupu. O le popolenga ne i pei o le tala i le fai ngā woa le Samoa ma le Tonga. Na moa lulu, ai niu pulu. Manuia lau whaasau. Ile mafuta na mafana huafa asele mutu E molima uelo ualofa ise faya homa To ilalo ita imana tufuna ila uafionga E molima uelo ualofa ise faya To ilalo ita imana tufuna ila uafionga Mana tuare amata ngauna pesa na imata Aota ufa amautu tatala noanga Na esa unoa mai oa une iyo uanga lea Ama Aolene oyuta lefa alata Na esa unoa mai oa une iyo uanga lea Mariena ya ukufa ato sinaroto Ei oselu peilunga ole moso oi aiolo Ele mau oselimu isema ata avale solo Laki ina ua o fefe ile tula fono Ele mau oselimu isema ata avale solo Laki ina ua o fefe ile tula fono Tuata e banga ile tafawata Moto le fetu au pepe se manu ole taya
lotu ole mawai no ale pongai. Ole alofa tu yo mata o te umuai. Tolu manave misiru kisua manisi na fatunga tawalunga toile tautua sunga ya asiava tuipea atonio male tanto por kalambele na ya peone fa fonga mele ne vanga la fiafio le mau fa samo moni po mwangangana fa samo moni peone ni tawalunga ole ne ya sufaraile ya mese fole tautua sunga ya asiava tuipea atonio la temo session fa popongo le tanto por kalambele na te aunia ya le sunga fu ole veaso asau ya te tai tu yelu so fu mo mantowola. Luisa fui mono ai te fatalo fatu lava man fa lo lunga le tanto YouTube channel le mafuta mai ai ia sale faiva so fu manuia sale faiva fa tele fata simai Amelia Mikaele fatalo fatu fo ia moe famuina le fata simali nei vanga le fiafi fiata upo malai fono ropati fatalo fatu fiata upo fa tele fata simai au fatu maniko fatalo fatu au fa tele fata simai ya alofa tu foi mo oi manuia foi le weekend lenga ta fole fa talofa tu ya Victoria Lisa Ashu tan leo le mafuta mai West Auckland ya ai wele singa ukuka Alice Victoria alofa tu fa tele fa simai lunga le tanto YouTube channel Queenie Savelio le fa simai fa talofa tu ile nei vanga le fiafi malo lava fa tele va mai ya ante uto umalava ile nei fo ya fiafi ya fa tasi fo manai tanto pa nga masani ya teve tapu soa malo so fo mruia fa talofa tu ya male tanto por kalame pe ona yai leo titilo antu to fami ruto na afale ole tu la fitu ya o findinga ya afale tu la fitu te masani bole tanto por kalame ya ole famudianga las fadabla so fu pe fa pe ole so lo waso fanau na vala umalia cha pe afale tu la fitu ya male tanto por kalame na famudianga las fadabla so fu la so aso ivale ne yo akuso lu o fa ya fa pela ole solo waso fanau ya na vala umalia cha ya fa maruia lo waso fanau lo waso so fu il nei fo ia so fraile wa ulia mai ile lo famale anga le leo le tua ya wa ulia mai elo fia kausanga ya fa pe fo ole solo kausanga anga e fa idonga le so ataya mana ya bolo fo fa ngor vai so e fa pe nauna mawa mai ya ainga no wingala ya awolo fa tumbol tanto proclame mo e ya mai ale tanto pesele mai a petiki ya on tatala lo le lo ina mo mo family ngala so fa na mula so soifu lo so fitu minuto tele to life fitu. As I was slowly passing an orphan's home one day, I stopped for just a little while to watch the children play. Alone the boy was standing, and when I asked him why, he turned with eyes that could not see, and he began to cry. I'm nobody's child, and nobody's child. Just like the flowers I am growing wild. I've got no mommy's kisses, I've got no daddy's smile. Nobody wants me, and nobody's child. No mommy's arms to hold me or soothe me when I cry. 'Cause sometimes I feel so lonesome, I wish that I could die. I'd walk the street of heaven where all the blind can see, and just like all the other kids, there'll be a home for me. I'm nobody's child,
flowers I am growing wild. I've got no excuses, I've got no daddy smile. Nobody wants me and nobody's child. I'm nobody's child and nobody's child. Just like the flowers I am growing wild. I've got no excuses, I've got no daddy smile. Nobody wants me and nobody's child. I'm nobody's child and nobody's child. Just like the flowers I am growing wild. I've got no excuses, I've got no daddy smile. Nobody wants me and nobody's child. Nobody wants me and nobody's child. Sufanga matango fio sunga ya petiki madisino fatunga motanto le nei fuvangola fiafi. Ina wa luas fulbreva minuto natalo le tula vanu tatala mlaina mo oimol family yang nas fana mla soifu pa fa piole so ya lo waso fana one vala meli e tau le tato leina wa vano atu mo tolu fitu tanslimi vitolu tolu fitu tanslimi vitolu le tato leina le wa vano atu mo oi ile nei fuvangola fiafi wala foi le family yang le so fana mla so soifu mo le wa vano ngole tato leina apena foi lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel ya Michelle tanto email le on air at Radio Samoa da ko da dan se mo le foi family les fanau mo le tanto tunu ile nei foi ya fiafi on air at Radio Samoa da ko da dan se mo le foi ya mo le tanto por clame family les fanau la se foi le so asoi vale nei o kusalo o lo fa ma wai lo no fa ma wi lo wa se fanau. Lalai o talia se tato wala au le nei foi vangola fiafi e la u email la utanu mai famarianga las fana mala so soifu mai a Debra Petello ya ile nei foi ya so ferreile birthday greeting for Aliana Easter ifingao va ili of mangere happy first birthday princess Aliana fa fetaile tua ono oe ua aveo se fa fiefianga I totonu o le tatu ainga. Alofangia le tua ia tausi mapuipui lo wola a o e tupua I totonu o le tatu ainga. May God bless you, baby girl, and many more years to come. We love you always from all your families in Australia, Samoa and Aotearoa, and a lot from Nathan. Senaida Petelo from Otahuhu. Manuitele, lo waso fanau lo waso soifua ile nei fuivanga ole a fiafi. Tato laina na toi avanoa tumo oile nei foi a fiafi male tautua Radio Samoa Sflimi vitolu amo. Leise tato familianga leo le aso fanau. Tanu mare tato imeli mai a Joe alo ya pe one ile aso iva ile so. E vi e pea le lo familianga le leo lo tato matai sini ile langi.
ona uaulia mai ma le manuia le tamapeleina ia le au moana e Sarah Alo lona valu suma le whātausanga i le so. O lona saifua i le so, o le viinga ma le whaafetai, whaafoi pēr i le tua saifua. Dat, ia pule halofa le tua i e tue whaapopo nisi aso se tele, a wale maftanga ma le whanau, a inga a meselau e kalesia lo o lua ngā lulue ai. Happy birthday, Dad! Alofa anga mai a leituala, Ana, Sela, Mena, Susana, Paula, mo oi le nei fui vanga ole a fiafi. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come. Ya, la lei se ko se kia kula uma singile po e sisi tanto wa so fanau ya alo le na yo te lo wa mai e foi la ma tanto wa so fanau le ni vanga le fia si ko sa ili ka se ko fa mo le mole alo please. It's a celebration. Celebrate good times, come on. It's a celebration. Celebrate good times. E ale na Paula na ne tanto email le wa tonu mai e tau ma le family nga le fanau ma le so so fu ile so fa pena na fa manuia to le tanto por klame e lanto umalava ia le waulia mai mal manuia to wa so fanau ma so so fu le nei fu ya so frelia so iva le nei au kuso lua o lo fa i o fa pena nga le le to ile tu ia ma fa popo ni site usanga se tele mole ola ma so fu ia wala ma foi ma tanga mai se ngaluenga o fia nga ye mo tau. Ya, mai le pulenga mana whangarenga Radio Samoa sfuli me vetolu a moment. We telo to wa so fanau maso soifua. Happy birthday to you all. Ya, ole a pese atu la uo ya Josa Tatofi. Ya mal pesili na outele tu una oe. Pole a lava le matua lo soifua nga wo yai. Yeah, I'm so sorry. Ele mawhaia no utu ua oe. Marue telo to wa so fanau maso soifua ili nei fu ya so freile. Manatu le mafutana o emagu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tato e fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tuna oe. Tamo sao songi mana tuai usue e fuli malo tua le polona tale lava afai olea la upele tua ulufia
Si ufonga ba tango fia sunga ya josa ta tofi ma le pesele na la upelo tele tu una oe. Awala fatoma la toa aulia mele soto wa sofana ule wa misia jaja umelunga le tanto YouTube channel maya Queenie Savelio. Famuli yango le sofana utasi tausanga grandson avia famuina manuia lo tausanga ile so alo faanga maya nana auntie ya malo ainga sa pau family alo fa mo oh, beautiful we love you grandson Grayson avia famuina ya piona oilela ole ngola le Grayson ya manuia tele lo sofana Grayson avia famuina lo atomile solo tasi tausanga. That's from Queenie Savelio ia awolo fatoi mo oe ia ile atoa ngolo tasi tausanga ile so paula na ya ua lo faanga ia le misia te ule nei ya fiafi ia milato umalava fo ipe on mau maltato pur kalami ia malito tual Radio Samos fully me vetolu amot Jos walavar ka ko pesinga fa mol langa ke ua si ma fo si nga e fa oralang ka vale malu a ole ferka ko pokalan be se vai se langolo aula ki o ke vai ku le vivesi mai e maka ukia Silia ia ka finge ia maka ukia la aula ki so maka ukia yo ya se mal tanto pokalan na ya tanto fácil silanga fala wetele la wotanu mai ya cha wala taina le tu la valu ya tanto pokalan me pe no masani ele tautua na tina sala me micho mo ele ngata fo ile ata sanga se yulu politu ato ya mal tanto pokalan me ole talo mo oe ile na ya fiafi mafutanga vayala moala matama fana wa vayala le afio ila wa fionga le matua ya to fayono fifio asi mapantu la ua na tai ya malmamalu ya te oe fuata faia le tanto maftanga ile aso sfuru masinda valu lo olo fa ile tasu martasi le tayao tu sai o se tusi mailo tanto no ui Samoa faia le tusi tasi o iva Hillcrest Rowi Papa Totoe talo sia le lofa malanga le leo le tua moli antulo tu soifua maso matowola ile na so ua to faida monisi fa mtalanga fa so tai penu ula mailo saipele vaila auli olua tasi o tolu lima fitu ono tasi olua tasi o tolu lima fitu ono tasi maunga tanga loa langa fawaina chesenil olua tasi o valulima o tolu fa o ono olua tasi o valulima o tolu fa o ono yo po fingota ulu aviata tiale ano ile olua tasi lua iva lima valu iva lima o dua tasi lua iva lima valu iva lima ile lofa mananga leyo letua sampa pali fa silanga ile ava male fa lo mo tama fana umala fio anga o sampa pali o lala mapapa au ya ukilani Mount Ronei le pa ia lava lea awale susu o tampa au fa sisina le susunga ile mali to na fa longo ia Samoa o le pa ia lava lea awau suali susu toa o le sao na lua le mamalu ingoa matua wa mango ma liwa si ufanua ma upu ya te oe sampa pali e fia fa mana tuatu le tatu sauninga lotu le taya fo e fai le aso na ilua sumal fa aukuso ile malu le kale sia manu kaupi ai PC i malayo fatunga titi valu sfulu waini row i papa te toi le tau le valu ile tayao papa toe le tasu ma le tasi le tayao fa mole le tasu ma le tasi le tayao fa mana tuantu le tantu taulanga e pe ona masani ai fa mole e tau au mai lau plate ale ainga mo sa tatu fa malestino pe mai ele sauninga alo fangia le tu le fa moe mo moni ati elo to se fu maso matobola tatu filo iai ile maruia ma le fa lo tele sainia e reverend karima fai ai le tantu fa silanga le da ia mata le tanto por kalame por le tanto samninga le tasu maltasi le tayao ia ile lofa malanga leyo le tua vai e sa fata fa mole e fa mna tuantu le maftanga alo matama fana wala nei nu o vai e sa fata ile aso tona nei aso fulu au kuselu ono fa le tu la tasi le woli la fa le tanto maftanga ile lawa lo tu manga mau numera fa lena place mangele
alofa le tua ma te tai atu lo tau soifua i le na aso. Tātou whira iai le soifua maruia ma le langi e mama. Mana tua mai fuafuanga o le neia masina whamolmole, mo nisi whamtalanga whamolmole whafsotai le numera o le orua tasi, tasi o iwa, 522. Orua tasi, tasi o iwa, 522. Whaftai, lau a whono maftanga wa ia e au kilani o lo seinia le tātou whaasila silanga lena. Mau filifili ma le tusi o le songa. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa, whaatasi e ma le lolo mingo le vau filifili. E mau ai whaalupenga o Samoa i sisifon tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ngā upu o le matawhai o i le matai le whaingo le whaalawlawe. E pei o le whaapoiponga ma liu o le susingo a inga, fesila whainga o polo si i whaaloalo, whaalangingo i kalesia ma le tele o ngangana whaaloalonga. Fitus funtala alo na tau, na o le official lava le Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue Manukau, e mawai, mo nisi whamtalanga wala au le lua no lua, ta silima i vatolu, lua no lua ta silima i vatolu, pe tanga iane, e le shop at Radio Samoa, .co.nz, whai mai eisau okana i a tātu tusina, i a pe amana o mia, ile nei fuivanga le fiafi. Na o le paulana ne tātu whaasili silanga leo tanu mai e tau le nei fuivanga le fiafi le tautua le Radio Samoa, sifuli mai vatolu amo, ia male tātu porkalame pei ona masani ai. Whatalo fatu ia Elena Fruen, i lunga le tātu YouTube channel, ia le ngata fo i lea, saini tu le epa, mana ole soi fo manuia, whaatele whaata si mai, ia male tātu porkalame a mesa le tautua, a le Radio Samoa, sifuli mai vatolu amo. Ola fua i lunga le tātu YouTube channel, whaatalo fatu a ola fua, whaatele eva mai, ia manuia fo i fufanga o le whai ungo le nei fo i va yaso. Le gata fole talo fatu ia vale au e lua le mafuta mai le tātou porkalame potani down. Ia alo fatu whaatele fata se mai le nei a fiafia vale. Ia alo fatu mo oe mala ainga manuia fo i le whaiunga. Ia ole nei fo i fiafi. Le angisi kako ia paulana ni e tātou whasisilanga lau tanu mai e tau le nei a fiafi nisi vaenga te fia maramlama atili ai. Ia whaione vala au le tātou laina. Lua no lua ta silima i vetolu, lua no lua ta silima i vetolu, ia te maweli tātou whangarenga meseli tātou ofisa, ia monisi vanga e te fia maramlama atili. Sfulu minuto na tāle o le tū lai valu. Fia fia ngā motusia, languna le banga atia, le mafuta ngā mafana, e malingi a ilo i mata, o le a e solatu, tau pe a
Matalo fatu le tato por kalame a Victoria Lisa Ansiu fa telefata simai manuia e vai vangole nei afiafi. Langata foi lea Cecilia Tungamala, Luisa Fuimona Ayu, Rini Weta fa talo fatu foi a Tina Ngawang. Amelia Mikael, Saini Tula Epa, Elena Fruen, Mailanto Umalava Peo Mau Malitanto por kalame nei afiafi malo le eva mai. Fa tele fata sime fole tanto tautua. Ya malitanto por kalame kisa so le fai malo so ifo manuia kisa malo foi le nga lulu e fa ngaluenga pe ona yai ya le nei fu vango le aso freile valu minuto na tano le valu tan valu le tanto por kalame le tatalo mo e le pray for you ya pe ona masane le tanto por kalame pale ni so vale malo le nga lulu le nei aso malo foi fa malo lo si talo fai ya o foi si te mi mo si na malo longa ya mafuta le le ainga ya ma faanga solo foi fuanga ole fai unga ole nei foi vai aso fitu miru tena talo le valu ya ona faanga solo foi le tanto por clamo le talo mo pe ona masani ya fifia so freely over yaso titansi sawi o la upele bo ane mau tala tele watu we alo ufatu nalole alo fano avatu la u au roi fa pele pele teru alo ufatu itau sanga e tele nefasia e chayo ma fonga I will love the
Isilia mal se lau fala oloa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Anga iloa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Avia maua sofsa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Sagale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka E le vau le se fulu iwa ma le fa se fulu o tausanga ma e ngā luenga faufale. Fa le leia lo to mai manga wa ai mawaini sia mano e sidi atu. Le sitala I le Oceania Career Academy e whai ova senga yafi le se tutongi ai inga whapitoa. Tanga iane I le oca.nz mo nisi whamtalanga. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Le mo tula mali tanto temi le wati wa tanto nu le tula valu le fofata se mali tina ya salome mitro moe mo le whaboponga o le tanto porklame o le te talo mo oe. Ia tanto vanua le nei ai tula ia manai minute ia tanto te si ma ia tua ima tanto si ngase e tua ilu mo le tua ia e ala le tanto te talo taua te lele tanto porklame peo nei ele nei ia fiafi le ase ngase o e fianga ima oe. Ya, le ngata folena ia tātou a inga lo whai malanga mai Samoa se ima nei New Zealand. Wa fwini whawhitau li lo whapena ona whetai ia ima oe le nei soifuanga awani ngalo ia te oe. Ia lo soifua le tua ia whapena ona swani mo tātou e ala lea I le te talo. Usimai whafonga swapoponga le tātou porklame o le te talo mo oe. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua, o le vavau,
na te mau oe si ia e lou leo malanga elelei oe malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo le lei mea uma lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te mau oe si ia e lou leo malanga elelei oe lou anganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te mau oe si ia e lou leo malanga elelei oe Talo whaatu Samoa e lau whaafafonga anga le nei fiafi. Whaamalo le soifua maua, soifua manuia. E whaatalo whaapitoa atu. I o tātou ta māma tina mātutua. Whaafitai mō lo lātou pūnu na upea ma le tali tonu. O le atua lava le tali. So se whaafita uli tātou te uia. I le nei fiafi. O le pātalo whaatu fōi. Pa ia ma le mamalu o le tātou atunuu. Samoa i New Zealand nei Samoa. Ia e maise atunuu. Sala wai o le lalolangi. O sa lo me micho moele nei, ma se whaopoponga o la tātou polokalame. O le tatalo mo oe. Tātou tatalo. Le atu wai le tupu. Mātou te whaane ene e ia te oe. Mātou te whaamanua tu fo i lou suafa. E whaavavau lava. Mātou te whaamanua atu ia te oe i so uma lava. Mātou te vivi ia tu fo i lou suafa. E whaavavau lava. Amene. Ile nei i se whaamalosi mo i tātou ile nei a fiafi o le a maua mai lea i se tusi ua filifilia mo se tātou whaamalosi o le salamo e iwa se furu ma le wha. O ni nai fua i upu o le a o whaita wina. Whai mai le whai salamo lea li ie amu ia le tangata o e a o a ina ma e a o ina o ia i lautu la fono. Ina ia e tu ina atu se mapu ia te ia. I ona pō ua puapua ngā ai. Se ia elia le lua mo le... Se ia elia le lua mo le ua mio leanga. A wai le tu una ele ali ilo na nuu. Na te le tu ulafua ina fo ilo na tofi. A wai toi fo i atu le wha amasinonga i le a mio tonu. E muli ia tu fo i aio i lato uma. Ua loto wha amaoni. I taimi tātou te popole ma tātou atu vale ai. O taimi ia, e sola ai le tātou file mu, ma e ono tātou whaiaini filifilinga, e le o ni filifilinga tonu.
Ai whai mai le fionga le atua, na te tuu ina atu i le tangata le mapu, po o le file mu, i aso e pua ngā ai. Po o le a lava le onga o ngā o tātou whaafita auli, e iai le file mu po o le mautonu, e whai ei whiriwhiringa le tangata. O loo whaatali mo tangata o le atua e talitonu i a te ia. Whai mai la tātou whaamalosi, i le neia fiafi, o le atua o le na te whaatanga ina, whaafita auli i lo tātou o langa, o ia fo i tātou te maua i le malo o longa o tātou anganga. E whaatanga e le atua whaafita auli uma, a tonu po molo tātou le lei, mare solonga le lei, a tonu o ngalue mai le atua i la tātou wā mio, o ngalue mai le atua ini atua o la tātou whaale anganga, e tatau o na tātou ngā lulue ai. Ma ole mea lea e tatau ai o na tātou tō mānatu ia taimi, no fo i lalo, ma mawhau i le atua, o loo tātou talitonu iai. Fitu una i o tātou mawhau po le ale mea ua tupu, tatalo, whai mai a kopo, o le mea lea ia tātou ngāua iai i le atua, ia outou te e atu i le ti apolo. O na sola e se ai lea o ia ia te outou. O le atua, lo tātou papa ma lo tātou lafitanga, i so o se whaafita auli, e angi whaamatangi mālosi mai, i taimi o le o langa. Amene. O le whaamalosi le nā mō tātou le neia fiafi, tātou wō i le alii, tātou la lafi i le alii, e ala i le tatalo le anapongi, e ala i le naunau i ana fionga, e whaita wina i le aso ma le aso. Ia, o sa tātou whaamalosi le nā a ua tatalatu a tātou leina, o lea ua iai le tātou wala. Au sauno mai ua maua atu? Ia malo lava o lua por tua. Malo apa na o au le nei fiafi ai sauno mai. Ia whawhetai lava. Ia. Ia e mo lava na tua tu i uruma la o tina. E mana onga fo e ma o ma te ma nei a inga e me se fo whanau. Si o mātou te mā whai au o le au. Ono tu e whata o tu lia fo ia i le whare mai miro moa. Ia lo fangia star sanga mo ia alo fa so ani atu ia vawe on toi fa fo isiel marosi i te mau nei a inga alo o atu fo isia ma fa na we asia tu iai ia alo fangia fo ima o ma te mau a inga urungia Paulo ia fa le atu o tofu e marosi o si o to lua langona la vanonga tino fa le ato tinaro no tua tinaro no vai ia fa pena fo ita tina alo fangia fo sia ma fa na o Monica ma Kristen o lo so atu la to fo ia sia tu tama alo fangia fo le tina ia ake o lo i fa le mai o tangata ma tua alo fangia ia ia vave fo on to fa fo sia fo le malo sia te ia alo fatu e ma ua maungia ia alo fangia fo isi o uso ngila tu atu e se ma so ani le uso ia maua fo ia se tino ma losi ia maua ia ma losi atu ai mai se fo tara sanga lo moli pe mo ia alo fangia fo epi ma sam o lo atu ia il falmai e asia tu tama ia alo fangia ma ua maltama ai mai se foi sia ma fa nau i Australia ia sia ma fa nau fo i Samoa o me o lo sa unions fo e sia ma to ai nge Samoa ia fa tau no ina manuia i le lo fo le tua ia o mana onga i te tina nei tu la tai lava ia okay malo apa si fe tele fionga le tua ona te talo le mo e male ainga o mai tātou ifu mai tātou puno no. Ia tātou to tuli ilu mo le ali o le na whaia i tātou. O wa o tātou atua lava ia. O i tātou fo i o le nu ua whanga ina ia. Ma le lafu mā moe o ilo na au. Ia wa au na mātou ta mā mātou te o atu i la ua fio ma le nauna o atu i le neia fiafi. Whaatasi ma apa maunungia ma le ainga. Le atu wai ua esi la fia. Le aise mea o lilo i la ua fio le atu wai. E susunga i le au na le atua ia le au olo i miro mua. Tua mātou te tama, mātou te tatalo le atua.
ia fai alo fina ngalo ia o mailo malo. O la Hallelujah, fio na e vala hallelujah. awina ia. Na ana wina na ia vala na e vala awina ia e fai ma leo ma moe isi. Le Ioi. tua ale nei taimi. Ia atonu o se taimi e toe tele ni manatu o toe maua le ta oto ai le fale mai fia ngai ma tonga fitinga fa manuia le atua le mafau le tangata a vatu le loto tele a vatu le malosi o lo fina ngalo mo so se tasi o i mātou ma la o fio la vai te iloa mai le amatanga se ia o i le iunga fa manuia le ainga o pale atu e asi atu le atua ma fa malosi atu le atua e ka le sia foi fa manuia tamai tai mali fo mai ono fe ngai ma le tausinga o lana susunga le nei taimi le atua il fale mai alo fangia ulungia paulo ma apa le atua le malosi ono fia maua i le aso ma le aso pa iatu pa iane asi asi atu le atua o la lato vala aule be o la lato vala aule vai se uma ma to te talo le atua o lava te suia le malosi o la wofio te sila fia le atua pa iatu pa iane le atua fatu la ile tangata be ona mato faita watu ile neia fia wofionga le atua e te letu ua i mato le atua e te letu la foina o wa o mātou o mātou tofi lava lau o fio. Ma mea lelei uma e nai tofu sia mo i mātou. Si atu Monica ma Christian, le tina ia ake i le fale mai o tangata mātutua. Ma si o na uso o nila le atua ia maua le malosi, ia ma epi ma Sam o no fea ngai ma ngaruenga. Ai mai se le asia si atu i le fale mai. Whanau atoa. Hallelujah. Isi inu umamau ma Samoa le atua mātou te au mai whaatasi le nei ainga. Ma si whaatasi atu i lau fia tamā. Ia o mātou loto te tele, ia o mātou talitonu le atua. Po o a lava, mea mātou te whea ngai le atua, ua e wheta lai o te letu ua o tau. O lau tali e tuai la mātou vaai o mātou mata whaale tino pe e tuai, pe i mau te whaatali. A o lau o fio o lo o tele mea sili o lo o e fōa i ina mo i mātou. I le aso ma le aso. Whaapea nā lea nganga whaafitai o le neiti nā i taimi umai vala au mai e tamā tofu sia i la tau ilo wasia si atu mātou te tali tonu le atua e le ai se mea e whainga tā i la uafio pa i atu pa i ane pa ifo whaamalosi ia apa ma le tū i le vā molo na ainga i le aso ma le aso i le tatalo o ai lava si ana whanau inu mamao malutia i la tau ilo walofa maluanga lelei ua mātou vala awa tuai le nei afi le atuai. Ono ke risolo mātou wali. Amene ma amene. Whaafitai. Ia. Manuia tatou pō. Tai lava. Ia, manuia tele. Whaasoi fua apa? Whaasoi fua ra o fionga. Ia, tai lava. Ia. Tolu fitu tasilima iwa tolu. Tolu fitu tasilima iwa tolu. O loo whaatali mo lau vala au mai. A o la tātou whaamalosi le nāna avatu le nei afiafi. Ia atonu na iaini si na whaafufonga mai iai. A mu ia le tangata ea o ina. Ma o ina o ia i lau tūla, i le tūla fono le atua. O wai tu uatu le atua ia te ia se mapu. Amene. Ia o le ua maua mai le tātou vala. Au saunoa mai? Talofa, lo mem sanga. Talofa? Ia. Malo lava le malo si tatou mafutanga talo ni tula. Tonina. Ia. Tonina o tau wha mai lo leo sao noa, Tonina? Ia whaafitai tele lava mo le talia mai fo e lala hawa atu. Whaafitai fo i mo tāru sanga nawa i aso. Hallelujah. Ia o mana o masani lau e tu inati ati o lua te e tatou mafutanga. Ia. Tu inati siu tamato ina malino whaalo ia whamalua e masisau e kare sia. Atua mai a inga taitasi o nei tamau tina mātua. Mai se nei whanau whai wina fui. Awa o ngā newa i aso whamon mole. Ia e mai se la tau ro whatau toria i mai tūngā. O le tino tongu se au e kare sia. E mai se putu tonu i whare mai so se mea o ro whatau toria. Tu inatu i luma tātou whono talo. E mai se nei o ainga o manawa so se tu o le lalolangi. Ia male nei atu ngum se o whanau, ta iti o lua mala tu whanau, a mole mole, ai o mana onga whaapitoa, wha mole mole, tu ina atu sio mātou tina, o loa iai hole mala au pa ia le atu e tono se o ainga nei, atu nuu, ia lo whangi ia le atua, ia so
lo malanga mai atu mau. O le tina oe. O le o anti. Ia, okay. Ia, ia. O matu kasi o matu. Ni. Ia, ai tu atu lo matatu fono talo si whanau. Ia. Ko lua mala to whanau. Oi, okay. Tu foi o malanga mai Samoa ia matu no mau. Ia te ina mai na to le anga le tu pa mo le lava. Ia le vala agua tu le te ia tu lava ia so tu sauning. Ia ia le tu ia o malava. Kai tele lava talia mai le mana onga. Malo tonina malo lava te talo ia te o le usu. Fai mai le fionga le atua. A o ele ali ia fio o e fa va lava. Ma le fa mana tunga ia te o e au tupulanga valea. Fai mai, e te tūla i mai oe, e muti vale lo walofa i siona. A wā o mai ona po e alofa i nai o ia. Wā o lava i ona aso, ua tu po i nai. E whaafase ngā e ole lea e oe, le uso e te sila fia lea fio ngā lea tua. Ui ngau nei upu, a o lea lofa ma lea ngale leo lea tua, ma lona muti vale o lona alofa. I siona le mea e tau te osi tau langa i ai, pe o le mea nai pale i ai, Isara elu mau isiona ole isiona ole mea e tapua iai fa penale e mo iolo o iai lo tatou mana onga mai o vala awina ai tatou te mana tua lava ia e fa si ilunga e le mafai ona suia ole a o tatalo ai tatalo mai foi o ele tu ai yo va au lo matu tama ke risolo matu oli faula tama matu te fa fitai lo lo fa malunga le ya tonina ma le whanau ma le ainga le atua e le ekalesia e ono whata utulia le atua i ti ngā o le tino le atua le ngata i ainga ma mauta ngase le atua asi atu i lo walofa ma lo wanga le lei le atua i lau wha maanga longa le atua ia polo pa i atu lea i le file mu pe o na mātou ta uina i la mātou wha malos o lo file mu lea le atua e mapu atu i ai malalafi ai i taimi o ti ngā o le o langa talo fai ua langona le leo rama i te tonu o le ainga le atu wae se tina pele ua e vala au mātou te tatalo i le tangi mai ala o whanau ma ainga o lo tau mawhai ina ia whaatasi mai ni o na toe sauninga le atua ia whaapea le atu wae o na maua se mafutanga le atua i oe o le unga la vale o mātou uma le atua mātou te fia ma oli lalo nei a o le langi lo mātou taunu unga sidi le atua whaamanuia tāpenanga lo file mu whaamafana whananga e ala i le ainga le atua a wā o ni mea le leina whaia e le neiti nā o mea nā e whai mao lātou oso i le tasi e whaafetai ai le anga le lei o na olona soifua le atu ai le atua pa i atu pa i ane ia tonina whai ia le atu ai ma vai e whaamalosi atu le atua isi ona ainga i nei taimi whainga tā ia o ia inisi mea le ita ua le tatalo a o mana o mia ta mafa mole pa i atu pa i ane ona o ke riso lo mātou ali amene ma amene tonina ona oa ulaina ia ole a whaafetai a ia tai lava ia mai se foi leo tu mai le foi e manuia ngā luenga le afiafi ia soifua ia tonina talo whaatu le vala au le laina sauno mai sorry talo whaatu sauno mai se ki la lola ula au wha amole mole talofa ia atono le ia nai fa le tonu ai tolu fitu ta silima iva tolu le o te ava noa e te talo atu mo e te talo fa atasi ma o tolu le nei afiafi vi ia le atuanga le lei tolu fitu ta silima iva tolu ai ole amita i pea ma laina ma sau a ole a fai se te talo e fa aonga i aile nei taimi io va aulo mātou ta mātou te talo mo e o lo ngase le o mawhai o na wala au mai le atua o e si la fia o lātou suafa a inga le atua e ma mea inu no foai le atua asia si atu i lo wanga le lei asia si atu i lau wha amalo longa pa i atu pa i ane se tasi o lo fia maua lau o fia o le nei a fiafi le atua mātou te talo i le lau tele o a inga o lo tausia le atua mātou te talo ina ia wha apea le atua o na lātou langona wha amafana whanaina o lātou loto e alofangia i lātou e tangata ma e o lo i te tonu o a inga ta ma o la mātou wala au le ala ia ke riso lo mātou ali amene ma amene
tolu fitu ta siri mai va tolu fa mali atu pa fa ina pa ule call ia ila va taimi e poto ale tau tai ia tonu e sau se ala na atu yama e tele au tatalo e mafai ona fai o e fa mua lava le va ai atu ia tatou laina o time o le nei taimi o le ata talo mo e uma o te tonu o maota ngase. Io vau auro mātou ta mā. Mātou te talo si atu sanga male a inga o lo ia ile nei a fiafi le atua. Na o la ua fio te sila fia le o lo fia maua lau wha malo. Lo ngā asia si atu, pa i atu, wha o ngā ina sanga e wha mawhana whana i a inga o lo ia i te tonu le atua e. Au mai se upu wha mawhana whana iona uso iona tuangane ma tangata o lo ia i. O suafo Yesu, amene ma amene. Fatalo fatu le wele laina sa no mai. Fatalo fatu le nganga falo ale te ole uso. Talo fa. Talo so I fo mama lang manu ya fo nei sai mal po. Ia. Talo fo ile uso ya sa sanga ole awai mai ya sa sai le tua lo so o lo ma le nganga pa ia le li nei por kalan mastango fi nei po. Talo fo le sunga ya sa lo su le foe e fa pe fo il pa ia la sila se lo fon talo. Lo lang o ina tato por kalame nei a fiasi di ele ali. Ia, sang ia. E o fastai lava malvi inga foi pele tu soi foile ele au noa ona mana onga sa tu ina tu lava yasto vai asu le sa pasi vai. Ia. Fastai le tu alo me. Ia. O ai pele mamalu le masango fio le tu ai mea uma. Vai wina sa uninga le aso sa uma vai. Fo I pelvi inga fa maulu ina pea. Lona vi inga fa foi ona lona lo fam lona ngalei a to lona fa smail man fa fonga ina o le tato stalo ele no ia sa fraile sai ta sia me se foi maso yo maso lava mana onga fa mole no me tu na tu pelu male tu so fua o mana onga lilo fa mole ai o le fa stai amal vi inga fo ile tu ele no ona o le nei fo I vai aso ua wa fai wina inga luenga se a wale whanau mai se fo ia o onga whanau iti I lato fo ia nofu o lato fale se o whanau uma o lato teito lua mana I lato whanau fa pia fo ina I lato mātua o lato mafuta pa whestai le atua o manuia I lato mai maso uma I ona awa lofa maona awa anga lei a inga fo ia ia tuna uma mao mato tala nofo nei vai aso vi ia le atua I mea uma lo manuia I lato a lo momoli mai foi o lato o lo faanga mo le tato fon stalo lo tau pe iai lo manasua I lato o mai po fraile ona o lo nanga le lei mana una lofa ia I lato mai maso uma mai taso uma I so fa pele Isu Keristo pa na foi o lo au mawai pa stai le atua fa manatu fa mole fa manatu lo nanga pai o lato loto au wana ingalo le atua soifua mana tua le atua I mea uma fa mua fo ile atua I mea uma na laso va ai le pa ia le mamalu le masa o fio le atua le mavai ele au noa ai fa mole lome o mana onga lilo pe ona sa pe fa mole na va ia fo mua la fa sa no ina I mea uma fa mole a masa wo ia masa wo I manuia le atua mato wo fa tasti mala na fio mato no ina por kala me uma mato fa nga malanga mato to foi mai o man yona manuia fa foi pelo na vi inga fa va lava au mato wo lai lunga nei fonga ele ni foi fa na tu longa to no vai aso au mato mani sol fa na mo le so fua fa mole no me tu atu tato fon stalo nei po ia wai ni so fio mana mia so ani el talo fa malo longa la ole a lava me lo la to mana mia o mai tato u lima fantasti o el lava sai el fon stalo vai o mo fonga nei po tato o me le tono ma nene o io le tu fa fonga le tato stalo o ia fo le tato tu stali fa ali io tato manao Pamlia le atu ia te o le uso. Pamlia foi le atu le usa sa stanga le awai mai. Pamlia foi le atu ia sa o lo tu le foi. Pamlia foi sa to le tio. Pamlia foi le atu le au fon stalo uma nei po. Te fai nei tau talanga mana onga fa mole lome. E ale so fa pele su Keristo le anga lo tu maulalo. Ma le fa alo alo. Fa stai ma lo fonga ina mana onga nei po. Ele so fa pele su Keristo. Amen, aleluia, aleluia. Malo Samoa.
o le tina ua masani. O masani ai outou le leo i lunga o le ea e nau le ainga ia e whaapena fo i tātou. Whai mai le mātaio e ono. Whai upu tau tasi o le nei aua nei outou popole ma whaapea ani. Ni a mea tātou te ai ni a fo i mea tātou te inuai. Ni a fo i mea tātou te ofu ai. Awa o mea umai o sa ilia inu ese. Awa o sila fia ilo outou tama o le langi. E au ngā mea umai ia outou. Ia outou mua i sa ili lo na malo mala na mi o tonu. O na wha o popo i nā tu lea o le mea. O ia mea uma. Ia te outou. Iova o aulo mātou tama. Whaafetai le atua mātou te talitonu o le neitina. Whaatasi ma le neitina le atua i oe o a fionga. O au a fionga e o la ai mātou. Matai mua ai o mātou o langa. E umilanga lisi tama. A ua e sila fia ua uma o na whai atu le atua. Mātou te tatalo mo mana o ngā whaafetai mo mua le vi inga o na lau tali. Tali whaali le atua. I talo sanga tu watu i vai ase o mawai le ngata i le polokalame. A o alato fo i ma le mali li inga. E tali la ua fio le atua e whaafetai. Mo onga lilo lo na mawhau lo na loto. Vai aso. O le awhianga iei maa onga le atua, whaafetai, ua umale nei vai aso, whaafetai ta mai lo tausi tama, whaafetai e te mua, e te muli, e te taitai le atua, e te whaaya ea, i so se mea e mana o mia e mātou whanau a inga, mātua le atua whaafetai, ua epa i atu, ua epa i ane, le aise leo, o so ona popole le atua i le a inga, a olo tu watu mea umai la ua fio. Ai landa talo fai mai le anganga pa i ai e ta ina whanau inu mamao le ava le matau i la wafio ina i o lātou loa le ai lava se tasi le ai lava se tasi e wha moe masulu i ai so se mea po le po le anga tama o la wafio lava e la lafi ai le atua i taimi o le fa pena fo i taimi o le anga le atua le vai aso o i luma o lo sauni malanga si o na ainga mātou ti tatalo le atua i wha taunu ina fuafuanga uma le atua e malanga atu i le asonga fua e mai se le o la fatasi atu le atu ai ia e malutia i lunga o le ea ia palunga le fu ta vale le atu o le ai ia ma mea o le au atu ene no fuai le atu fa fai malanga mala o fio fa tasi atu no wanganga le atu ia te ia po alava fu fuanga o a mea o lo fa o uma na e fa atu nuina e fai le atu ia maua lo vi inga i mea uma ia o lana tatalo fai mai tatou mali lie fa atasi tali tonu fa atasi e te tali le atu e te tali e le tatalo o tu watu male nau le atua male tangata e tali tonu le atua o la wafio lava e te tali ia fa apea foi ona e tali fa aliali ya ile uso ya lo tuma mama le ainga o mato wole atua ona o ke riso lo mato wali amene ma amene le uso fa fitai lava ia mana onga nei ainga ma ele atu le uso tai lava malo sistino silil malo silanganga ma fau maulangona fa pena na alma le mana facto to fostalo e pos farai le taitasi tele ni nganga malo lo ona so fa pele se Cristo manuel nei po manuel weekend manuel sapat po ya saulo tu le foe tai lava pa ya sai fualo me pa sai fualo ta mama fatalo fatir vala aude laina malo lava le on sai right. Oli, yeah, it's all right. E te le worry ile faatali ya oli sa no mai ole faatali atu e te talo mo e nai te ata longa ngai okay mea uma e a ole ali. Ole vanga ngofo ya yopu. Oh ia. Ia e lo ia wanga tate sila. Tate sila fia. Ese le yo le tama o yopu e o mai lava. Tai mi uma le olanga. Ia ole. Uso ole ale te talo e fai le nei a fiafi. Sorry po. O te ia karo sanga. Ia la ia nai tuangia mo ainga. O ilo foi sanga ele mafai lava ona le I ale ai ala lai mana o mia ea. Ke lo fala ya o lo ngoi ni pa ia. Salam. Ia. Ese lo pia ruswa. Ia, pa fitai la. Ia ba o sau ma sang wa lu lunga I le fa fa ni o fa le kalsa. Au manga kula mo fa lo mo fa karo ko mo lo ko ki kasu. Ole ale me tate talo ai nei afia. Ia, se fa ava no atala ina. Ta mai po ale me talo ai mo ele uso. O misia o fanga ko o ala go ka mitima ala o mai foi makofongo
Ia mai si le si vai aso la ko eu. Ia stadia. Ia. Ia ai la ma o que la ko la fo que le fio fo skadi, fio fo ni pe ali Samoa. Ia o le mea lo ko vile ko fa mo le si o so fo la ke riso. O lo ka o fo ngale mo lo ka wa. Okay. Ia. Ia foi. O que lo po mo fa pe ai. Ia a sa vari ia la ngi o mai ka ko lo ku va ko lo ku. Ia le au ke va malo si ala nge malo si lo stari vole mo pungo ia. Ia kuele le si ka mi alo fe exercise. Ala ke le la volo nga le lo fole tuele e kanga i mai ka sanga le au po. Amen. Wa le tuele stanga te pelo im ka ki lo nga ro fa pa sang. Ia. O ia shalom. Ia. E se le le tua. Ia. O mena e ke mi si angis po kla me le ki o Samoa. I never miss le po kla me ngai mo kakalo. Wa ka wa ke le pai ko le langi le tua o stado. Amen. Amen. Le pai ko ka ke o ya Yesu ma o kakalo la. Ia. Ai pa te tai la si o so pele wa trust you and pray for my family ke lo fa te pa nga wa lo mai ara o mo nga wenga. Ya ka ke me nga fa pe nga le sa le lunga lo ngo fule le. Ya ai la ko fo mai. E la fio vai le se me va fine. Ala o fema me o karo e fo mai wa le alu lo ku pala ngia fia pe o la. Ya le ke o ska pe ai mu me le pene to me pena. Ya o kakalo la pa wa ku pene to ma e vai la vo ye. La vo video kwa in tawi le ka pu ma kanga. E ma ku mai ke kakalo mai da. Yoe. Ia a le a fai tau le fionga le atua ma tatalo mo oe o le o saule si tavala au e fa mo foi oe lo nga ngai fa manu atu le ali o me umo i te tonu ya te au fa manu lo na suafu pa ia lo nga ngai e fa manu atu le ali au ne ngalo se me tasi o ana me alofa fa mangalo ina mi le nga uma fa malolo ina uma i atu uma fa ola ina mai lo wola i tunga mau fa pale ina au le alofa ma le alofa muti vale e mali ai lo mana o me le o le fa fo wina lo tau le lea fa pe yo le ai to tama wa matu vala au watu malo wa fa fine ya oli le atua tatalo i lau fa malo longa ya te ia i lona tau au pe yo na vala au mai ai mai se fo i vaenga tinga o le tino i oe o le no foto atasi ia i fo i taimi le atua ia e manatua taimi wa fa na wa tu wa to yo atu le atua ta to alua ina ia pe yo le matu tatalo lava le ma oli ta to alua ina ia la ete yes ya ona i loa le atua le mafai ona e tu o ia le atua lo e fa atasi ya te ia e tatalala ua fionga o lo e iai e usula na vi inga o lo e iai le atua e to manatu i mea ua mavae ma mea na e faya o lo e iai le atua fa amanatu masanga fa amanatu i le uso le atua le tāua o la na vi inga le tāua o la na tatalo le tāua fo i le atua o lo na vala au pea lava pea mo isi o lo fia maua le fa amalo longa tama ta ito o lua ina le atua ia iai lo file mu ia te ia i ta oto ai e tula iai e se vali ai ma le pui le atua i lona fale ma mea o lo iai le atua i so se taimi o le aso le atua ai tama o le mātou tatalo lea ona o ke risa lo mātou ali amene ma amene oli ni pastai tele la o so pele la kristo e manuia la vole ma tai lava oli ia la ngaluenga le atua pastai tai lava oli soifua ia ia soifua ia talo fai se vala au mai tolu fitu ta silima iwa tolu au ai te musua o lo o iai lava le taimi ne ite iwa e whaatope le palasi o le laina ia ai o lo nofo atu le o lo fai masui o le aisanga o au le si ia tatou talo sanga le neia fia aleluia vi ia le atua e faia le ali i mea tonu e faia le ali i fa masinonga mo e o sa wa ina umalawa le o te fai tau le fionga le atua ma fa atali lo vala au mai na ia fa ailo na ala ya mose o ana ngalu enga le fanaunga Israelu e alofa muti vale ma alofa fua mai le ali e tele ngese lona to osa ai tele lona alofa vi ia le atua tolu fitu ta silima iwa tolu ia a tonu o le a se e atu e fai nisi te talo ai a fai a e vidi mai o te talo se e ono sa i mai lava o la fai atu o le o le o te iloa atu le laina
ia ona tali leo lo manao. Ia vau au lo mātou ta mātou te si atu o mātou tangata uma o mātou ainga uma o lo i tonu so se maota ngase i New Zealand nei le atua ta talo le atua ia e i lau wha malo longa i te asia si atuai le atuai o uma ona mātou te talo atu mo sanga male ainga mātou te talo wha pitoa mo tangata mātou tua uma ta maaea lo fangia taimi ua pula la ngoto le soifua le atua i mea o lo o iai le atua i alo fangia i la atou le atuai wha afitai mo ainga o lo asia si atupea ia i la atou i le aso ma le aso whawhitai ia li i matama i tai fōma i le atua matonga fitinga o loo whea ngai ma i lātou ta mā. Mātou te tatalo fo i le atuai mō tamaiti, mō mātou tamaiti talavou ma maota o loo iai na ia mātou pepe ia ma tamaiti talavou le atuai po o wōta o loo iai uma le atua asia si atu e ala i lātou e ala i tonga fitinga i whitau iai ma o lātou ngase le atuai whamanuia whaalo te tele a inga le atua o loo asia si atu ma whaatalitali le taimi e toi fo i mai ai i lātou i a inga le atua i atu mau le whaatua o le tangata lava ia i loa lau fio le atua e talitonu o le tatalo e iai le taimi o lau atua o le atua e whai taimi o le atua e iai le si taimi e fiu i whaatali ia alo o iai lava isi mea mata utia ma le lelei o lo e whaia mō mātou a inga whamanuia mātua uma whamanuia mātua i a inga uma lava le atua whanau ua i ufo ili nei vai aso a onga le atua pa i atu pa i ane pa i fo maua se mafutanga le le ia i lātou e le ngata ia malutia i lātou ia o mea i wheo i aita mā e o loo fia maua le malosi e o loo fia maua le fesoasoani le whaale tino le atua e mātou te tatalo ia whaailoa o lātou mana o le atua ai mai se lava i e maua mai ai la lātou fesoasoani talo mo mātou a inga i wheasia sia le atua ina ia i loa ma ia maua le atua se ma o lātou i loa o lātou a inga ia po o fo i o loo fia maua le fisoasoani ta mātou te tatalo le nei taimi mātou te tatalo mo e malava le atua o te tonu whale pui le atua sisi atu i le whaingo fie le atua, whaasalanga o lo tulia i le nei taimi o le olanga, le tua mātou te langona ma mātou mautinoa, o polo kalame uma o lo whai, o polo kalame awale, le salamo le tangata, toi fo i le olanga, ina ia toi fatu ni mea le lei le atua, e ia le taimi e fo i atu i a inga, po ni tamā, po ni tina, ia po le autala vau fo i le atua, e fo i atu le atua, wa iai mawhau whaunga le lei e toi amata ai, se olanga fau le atua, whaafitai mo leo, whaafitai mo chaplains, whaafitai mo e uma o lo i te tonu o whale pui pui, o lo ova ai o mātou tangata le atua ai, whaafitai ono o keriso, amene ma amene, sau e peia o te wa ai atu o lo atonu o iaini la ka pi o whaile nei afi, o lo o alu iai, ai le umai lo ma, le tele o ta ua ta talo a sau, o le a whai wa ai lava a o le a o tau ma whai, e whai nisi ta talo. Ta talo mo le malo le nei taimi oka a tātou wa ai atu i le news e pei tātou te wa ai atu e pei ele o iaini mea o mautu mai ai o la tātou lava matafa ioi o le tatalo pei o na whai mai le apostolo o pauno o mea tau tena nofo ai i o tau tatalo mo le atu nuu ma o na taitai pātou te tatalo ta mā le sosia o lo wanga le lei le atua manatu le lei le atua le poto wha alaua fio e whai ai fuafuanga a wale atua le manuia fa manuia le li pa le mia fa manuia uma le e o lo fe ngai ma o lo fe ngai ma le fai o fuafuanga a wa mea uma o lo fia fa le lei mo lo matou watunu ta talo fo i mo isi le atuai i communities o lo tau mawhai lava e advocate ina ia maua mea le lei mo mātou tangata le atuai pa i atu pa i ane pa i ifo ia iai le poto maasani ia siri le poto e iai le matau i la wafio ta mātou te tatalo le atuai le nei taimi tu e whao sa o New Zealand le atuai pa i ane asia si atu i le malulu le atua, po o ai ni a inga o fia maua la ua fia, o ai o fia maua ia kerisa, o ai o tala i ina la ua fionga i a inga, o lo tele tangata, o
o lo whaia le ngā luenga lea o le disciple ma le evangelism, mātou te tatalo le atua ia maua ni anganga mo lau fio, ia whaasaoina o mātou tangata, ia o mātou maua le lawhitanga sili, ma ia ilo mātou whaatua le atua, ma mātou talitonu o ke riso lava na maliu, mō mātou malava ta mā. Ta talo mō taitai, ta talo mō mātou ekalesia, ta talo mō taitai o ekalesia. Le asuina o le ipuwai o le ola i lea aso sā, ma le aso sā, ia e maise fo i taimi o vai aso taitasi le atua. Wha au upenga ina i mātou, ina ia whaia i mātou, ma tangata e taritonu i lau fio, e whina watu i le tatalo le atua, e whai mea e te fia mai ai ia i mātou le atua, ia o mātou wha moe atu i lau fio, ai aua mātou te wha moe mea mātou te maua i le lalolangi nei, ia sili o na mātou wha moe i le sosia o mea uma le na whaia le tangata, na mātou maua i le ola le atua, ina ia o mātou ola ma o mātou talitonu le atua, o laua fio, o laua fio lava le atua i le amatanga, ma le ngata anga o le tangata le atua ne ingalo ia i mātou, o le tatalo le ia, e ala ia ke risolo mātou ali. Amene ma amene. A tonu ana uloa pese ua whai atu se tā pese ali i sau, a le whala lave le ia te au, ne mea alofa le nā ue te ata sau, ai ole atu i le lile o sau masana tatalo e tu umai te lunga o se fasi pepa e tu umai po o amana onga o na iloa e pei o lana ngalue ai lunga o le letio ia ona o tatalo atu ai lea ai tolu fitu Samoa tolu fitu tasilima iwa tolu fitu tasilima iwa tolu fai mai le tatalo ale fai salamo se lau tolu se furu tolu Lea li ia wa ovala au watu ya te oe ai mea loloto. Lea li ia e whaafafonga mai lo uleo. Ia li liu mai o ufafonga i le leo la ai o yatu. Lea li ia a whaia te mata ulia le amio le anga. Lea li ia o ai sena te mawhaia o na tūlai. A o ya te oe le whaamangalo ina o sala. Ina ia mata utia oe. A whai o iai se laina i le nasa lamona o whaitawina o lo o whitau i le leimo o ia maula ia ma e whaapea i le atua ta maa o au le nā na e ta uatu ta maa i ta i le nao Salome. Whai mai le si salamo lea i o uluma a whai e le ati na e lea li i le whale e ngā lulu e fua i lātou o e ati na e. A whai e leo e lea li i le ai e mata ala fua o le na te leo ina. E lea o ngā ia te autou na tūla i le tae o lava, ma wha atu ai o na mānava, ma a ai le mea ai o le tīngā, e wha apea o na avatu e ia le moila na pele, o le mea o le amata mai a lea tīna e lea li i le whale, e ngā lulu e fua i la tau e a tīna, ia, a tonu sa uwha amalosi whale tīna, moni tīna uma o lo ia ina e le o te, e wha apea o la tātou tatalo, o le tātou tatalo e wha apipi, wha atura mātou lau tatalo i lau tatalo, mo tātou whanau, ma tātou a inga, i le whainga tāo leo langa o lo ia nei, ina ia mawhai o na tātou mātaala i mea o lo tutupu mai, leo atu i ngā luenga, ma leo mai, o ai nisi o lo mautofi i to tonu o le malo, ma ne alatou ngā luenga o atou whanau, ia a tonu e whaapipi i atu le tatalo mo e ia manuia lo le latou walo whaiva, ia iai lau o fio, ia iai le atua i to tonu o mea latou te whaia wa le whetalai, a le ati na e ali i le whale, e le ali i le whale, i ngā lulu e fua i latou o e ati na e, o le a inga lava e amata mai ai le tatalo, o le a inga fo i lava e umai, a tonu ma o le winga o la utala, ia amu ia whaafetai i tina o lo tatalo, masanga tatalo, mo a latou whanau, ia whaapea fo i ona tātou mana tua nai whanau, a tonu e le eise tatalo o yo latou tua, o nai ese fo i se o langa o lo o iai i latou. Ia wau au na mātou ta mātou te tatalo mo whanau malava Samoa le atu wae o i New Zealand nei, le atu mātou te tatalo i lau whaamanu ianga ia i latou e o universite, e o i to tonu o Technical Institutes, e o lo o i to se polo kalame educational umalava, le atu mātou te tatalo i au whaamanu ianga ina ia manuia la latou tāpenanga le atu wae, tatalo mo latou fees, tatalo mo lo latou malosi, tatalo mo le latou lototoa, ina ia taunuu, ma taunuu mo mitinga a inga i ai maise i latou, i so se mata upu o latou sa ili
ina le atua o ai nisi ua o ese ma le ala le atua o ai nisi o whaafainga tale mafutanga ma ainga ma matua ma tau te tatalo ile matau ila ua fio le atua ina ne ingalo to e foi lava ile matau ile atua o ina le atua e mawhai ai ona musu i winga na po o winga ai le atua e le o utangi ai le fautua ana yo lato matua ma tau te tatalo le atua mo nai whanau uma o lo i te tonu o Mental Health Institutes po le ale mātutua, oka le atua, mātou te lei loa le atua pe whawhewhea, o na mātou te talo i si taimi e mātou te talo mo latou mawhau le atua, a watu lo file mue ala i e o lo o ngā lulue ma i lātou, ia le ono sa i tu watu le ipu vai o le ola, e ala i mea o lo lātou tausi o lo fia maua i tausi ai le soifua māsani, ai mai se o upu wha amalosi le atua, ia a watu upu wha amalosi, upu e maua ai le ola, upu e fia tūla i ai, te talo mo e uma o fomai, o e o lātou whaia treatments le atua, o lātou medication po o vai o lo o inuina. Le tua mātou te talo le atua ai, ia e whaamanuia ina ia, ma tuli matai se i unga le lei le whaai unga, a watu ni tangata le lei, e whaafisanga i ma i lātou case workers, social workers, mental health workers, e uma psychologists, ma counselors, whaamanuia a lātou ngā luenga ina ia se taimi, e to e fo ia tuai i lātou ma le manuia, i o lātou a inga whaafetaita ma ona o ke riso a mene. Ele i saula wasawe a maile le tatalo lai mana o e tatalo ai tātou ai ole. Arole fonga lome. Ia. Ya, ma lo fo mo tapo kala mele nei vaenga ole. Amen. A fiafi o manatu e sosoani atu i lau ngā luenga ona e na o ele. Le ua tau aveina le tātou pon kala mele nei fu vaenga le fiafi. Na whanofa fo i ama tu atu le tua le nei wao le tele i o vaenga lome ua fia le tātou te talo. Ia le ngata i lātou e mana o mia le te talo mo le wha malolonga. Ia, whapena fu ia le telo nisi mana o ngā whapitoa pe o nei le tāpor kalameli ni ia fiafi. Ai lome. O ko meki ale o so mai lo mawhau le teimile nei. To tele ia nei o tātou tangata lo apalai o lātou pepa no fomau. Ia, e tele fo i feo ia inga o lea fo i vaenga. Ia a mese o le umi o le teimi e whaatali ai. Ia o nisi fo i o lātou lo whapena o na tu atu i le atua. Lo winga lau tala fo i le lome. Te ilona o lātou lava lea e whiangai malvaenga le. O lo to atuli ma tu atu i le atua o lātou mana onga. Ao tangata la fo le pi o tātou lau tele. Tātou tele o i loa tu o lātou mana onga. Ia, a mana ia le nea fiafi lome. Tu ina atu ina i le tālau lau ma le tāpo kalame. Ina ia mana tua i fo i lātou. Ina ia wawe se teimi e tali mai ia le official le immigration na ia tunu. Ina ia maua se tala fia mo i lātou. I olo whapena ona tama whai o lātou pepa no fo mau te tono ni atunu. Thank you, Lord. Whawhetai sau e moni lava. E le atu ai tangi le nganga pe a mawhau o mea umana mātou o mai ai. Mai le amatanga o le mātou mawhutanga i le nei atunu. Na a mata i le whainga o mātou pepa. I le nei taimi i le atua si i atu i la wafio. E uma o nai o mātou tangata, e mātutua, e maise tūpulanga, ulu ngā li i ma whanau. O lo o whaatari le atua o lātou pepa no whamau. O lo wanga le lei, ma lo whalofangia i lātou. Ai maise agencies po o lo o lātou ngā lulue le atua. Ia tonu ma ia maua se tali e whetau i malo lātou whaatali le atuai. Ta talo le atuai ina ia ta tala ia le ala ma ia maua se mali lienga i o lo avatu ia i lātou applications le atua. Ina ia se taimi o na lātou maua lea o le saolotonga e nofo mauai le atuai. Mātou te tatalo i le whaatali a le tangata e whaatali le popole e whaatali le lei loa po o whea. Mātou te tatalo ia whaia le mea tonu a tonu e iei taimi le atuai le o taliina o lātou manao le atua po le malo, po le tuai, po le alava. Ai na o la wafio mātou te tangi iai i le tangata wa e tō fia mo le nei atunu le atua. Ina ia o mai e whaile nei atunu mo lātou le atua.
mole ta malo fangia le atua lo pa iatu i lo pa iane yo lato loto ia ono sa ipea le atua ia maua pea yo lato lima le atua ni tupe awale fa tupe ina o nei mana onga te talo mo au ainga atoa le atua ia lo fangia i lato le atua paleane ia i lato i au tafa ia maua se fesoasoani awa o le nei atunu le atua o le sele ni lava le atua e fai ai na ia malosi le alofa i ainga le atua na ia alofangia ma ia fa amalosia o lato loto e ia le taimi o te tatalo lava mo e o lo advocate po lo tutu le va o na yo mato tangata male malo i o lato pepa ta mama to te tatalo wa e sila fia e wa tatau ona o ia le tiko le lainga wa tatau ona ia le tua au ne ia ni fa le tonu le tua ia maua se tala fia mo i lato o a mea o nunumi fa amala malama le atua ma fa amafola fola ina e ala ila wa fio le atuai fa afetai mo e kalesia o lo tu ina atu ila atu e fa afetai mo le manao o le amato sanga o atu ila wa fio le atua e pe o se mea e pele yo mato wanganga ona o mea uma na mato ui mai ai tama a lo fangia o mato tangata ua si atu le nei ta talo ma o mato wanganga pa iatu pa iane pa ifu ile faatali male loto tele male mautinoa e iai le taimi le atuai ona o ke riso ua vala au atuai amene ma amene alo sau alo talo alo fo ile I know. o le tamaftanga le nevanga le fiafi mana ia pe fo le se tata talo le na wa tau malo tama fau ia tata alofa foi mo lato ia o fa pena ona ia ia lato wa mana onga ina ia va vese taimi e mawai fo ia le fo fa manu yanga pe ona ia tato ai oi amini ia te lo alam lama fai ule ta por kalame lome ia ai te we si mana onga te fia te talo ai a to tasila mana onga le la tu na tu mo ia o le a tātou te angatu mo le whailonga ina le sautama. Ia, man tō fo ila le whai unga le vai aso le nei o le le sa weekend nei. Ia la o whailonga le sautama Samoa. Ia, tātou ia nei New Zealand. Ia, tō whale ka le sia ia ma le aso e. That's right. E whamanuia i le lato sautama. Ia, tuina atu lai le tāpor kalamene ia te talo. Whamanuia i tama malava o le tātou o tunuu. Ia pe ona maua mali tato por kalame mai sena tu asina ia no fa pena ona fa fonga mali tapo kalame ni vai ngole fia fiona uma tuai leo mana onga le nei tu o tapo kalame alome ia malo sau e tai mana ia ole aso sau tama ia le lu taimi e faita waile le fionga le atua ne te i wale lava upo ne tatalo sau fai mai le fionga le atua po ai lava tama o lo fa fonga mai fai mai e te le loa ea e te le i fa alongo ai ea o le atua o le vavau o le ali ina fai atulu inga o le lalolangi e le vai o ia e le tinga ina foi e le masu e ina lona mafau na te avatua le malosi e ua vai a o e ua le ai se malosi na te wha atuputele i ai le malosi e vai matinga aina tama matutua o taule lea foi e pa u lava i latou a o e wha atalitali i lea li e to e wha fo wina lo latou malosi latou te si ia e apa au e pe o a eto latou te femo e ia e le vai latou te sava vali a e le tinga aina iova au no matou tama o au fionga ia matou te talo le atuai mo matou tama malava le atuai e le ngata i Samoa a o New Zealand nei le wha moenga o a inga le atua o le o lo watu ia i le pule le atua ia i latou matou te talo le malo si fou pe ona faita wina ia o fionga le atua wha atalitali ia i latou e tatalo ia i latou e nau ia i latou o lau o fio lava le atama a vatu to e whaoso se malo si fou le nei vai tau o latou soifua le atua a wā tofi o whenga iai ma latou a wā a inga ma nuu mai tu malo ma mea uma o lo e vala au ina ai tofi o lau o fio lo latou tofi o au fio e te tofi ina mai ia i latou le poto le atuai ma le ata mai e fai ai o latou tiu te le atua le malo si fou a inga e
tamata la vou o lo fia ngai manga luenga o lo ngalu lue pea le atua whamanuia i la tau ia ola le atua le tofi wa uma ona e tuina ia i la tau i so o se matata ese o lo iai i ngā luenga uma le tuai whawhetai mo tamā Samoa whawhetai mo lo lātou nau whawhetai mo e o lo pui pea i whanau ona o whainga tāle o langa whawhetai mo e o lo tatalo masanga tatalo ina ia manuia o mātou tangata manuia o mātou ainga uma le atua i le ngata i Samoa a o New Zealand nei whawhetai mo mātou tamā o lo tautua ina la wafio i le tala le le atua i le aso sa ma ia taimi le atua o mea o lo o iai le atua visiona wa e avea a wale ngaluea ina le atua ai o le ngā luenga o lau ngā luenga ia whaasao ina nganga mātou te si ina atu fo i lātou ia ola ma ia tupu le atua ai a lātou ngā luenga ma fatu o lo o tato ina i le nei vai tau whaafetai fo i mo tina o lo au tafa o nei tama ia sanga o lātou maua le malosi le atua whaasoasoa ina le visiona po o moe mitinga mo a inga le atua e le ngata mo nei ao ata e au le atua ai tama whaamanuia masanga whaamanuia atu lau a fio ia iai oe lo lato ulu fale ma lo lato ulu fafo le atu wai. Ma faufaunga le lei umatu watu ia i lato e ti wai a wale nei vai tau o lato soifua. O le tatalo le atu watu ma le anganga o le wha maulalo tama ona o ke riso. Amene ma amene. Ma lo sau. Ia. A tonu ole tatalo le na ai a tonu pe wha pe tatalo mo tatalo mo uso uma lava ai maiso uso tina matutua ma tina la iti o lo mad ai maise tina talavo fa amalo ile tatalo tama ia e alo fangia tangata tatalo uma fono tatalo uma le atua i lo lato tau mawhainga le atua i le whaasoasoa ina o tatalo ma le tatalo mo le manuia o Samoa mo le manuia o whanau mo le manuia o so se ainga ia e whaalo tele ina i lato le atua ia atiri ai masanga atiri ai lo lato unau watu i la wafio pero feta atu ma pero feta ane au wafio nga whaali la wafio au tatalo mapuno no e ana il moi mitinga le atua e ala i taimi le atua e fa ia lato fasting le atua ia e fa apea ona e fa atasi atu fa manuia tina umo Samoa ono keriso amene ma amene ia sau ia atonu o lea ua o mai i le si ui o la tātou polo kalame. Me si u talo sanga if you're listening a o Samoae ia ele o mātou, ele o ua masau ele o mātou, ia o le ali i lava e fisoso ani mai i le vai o le tangata, a wale fa atino ina o tiute ua vala awina ai i mātou. Ia manuia tele Samoa lo walo atu i le nei vai aso sa ia i le alofa ma le anga le lei o maota i lo usavali atu ma lo toefo i mai. O salo me mito moe le nei whape atu, soifua ia, Samoa. Amen. Thank you, Lord. Tamavi ia oe. Mativa le tangata o lau o fio lava. Bless you, Father. Bless you, God.
sia te whaatua le atua le lava matau ilo matau intia olo sua faye o vae o ai sere vivi e o mai uma atunu e faia te oe awalo malo file mua ua fa atuina mai taitama e o mai uma atunu e foia te oe awalo malo file mua ua fa atuina mai ua fa atuina mai ua fa atuina mai. Thank you, Lord. Whew. Lord, I don't know how. Somehow I have to say that you are everything, everything to me. Knowing you inside of me makes me glad to know that I'm a child of yours, a child of the King. Lord, I don't know how. Somehow I have to say that you are everything, everything to me. Knowing you inside of me makes me glad to know that I'm a child of yours, a child of the King. And I praise your name, Lord, I praise your name, and I lift you up forever.
tolu. Amo. O mana o mie oe po se sia lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au puepe o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, i mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Beta Drive Doctors i le tau longa wha tau i mangele, wha pēr manrua, o le vainga o so ngase pe amana o mia. E wha tino e fo i ma tuipui pui o le whana witi, o tuipui pui le COVID is flu iwa, mo i la tau e sfuluan tau sanga malunga atu. Wha pēr ma tuipui pui o le flu. Wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa wha i mangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Maya Samoa, I say kaya tulong tana. Tawai sionu, wasililo na manaya. Otia pang ole malay pono, oy tua pang Samoa. Olo pesa pesa ay tamay tiyo na penina. Sionu. For you,
le masina wana setaka wana mole o whangai ai roto te le pia po o ta pia sao tu ma mau sio ai tu mau Nai whaafianga su whiwhiloi mō tātou le nei whoi wanga le whiawhi. Ia, mai le pē nino tia whau. Le ngata whoi leola o whai pesa le step of faith. Ia ma le tō whātui eri te wulpini. Whamata whetua ima, whamai atua le tātou por kalame o le te talo mō oe. Ia, mai le whaletua ia Salome Mitro moe. Ia, ma le la por kalame ma le tina ia talo sanga. Se yuli piritiu ato. O le mwhaiona whatasi mai le tina. E le tātou por kalame ono nisio fufuanga whale ainga ia pe ona iei le nei vanga le fiafi talo i le atua ina ia whatanu ina me omele lofo maranga le lei ia mise lama fwoi mawhtanga ainga ave lava i le tātou whamomua ia maenga pe ona iei tātou hawtai fwoi le tina ia Salome mo le whatanu ina le tātou por kalame ia o le tatalo mo oe le nei ia fiafi ia talo i le atua ina i fsosoni atu lana whamalolonga mo i tātou umalava pe ona a fia i ngase o le tino le neva i teimi o le tausanga ua tātou iai. Ia mantu whono ta ua le teimi ua sola wale sa ua siasi fo i le tātou whale mai i le tolu vai aso talu ai. O le makua i pe pesi o le wha mai i le mele ua iai. O le mea fo i lale i tātou fo le wai e umilona tātou no nofo i le maenga whateltali le wala unga mo o le fo mai. Ia amata no solo ua lo koko mawalunga ia pe wosolo wita foile le tuai o na mala au mai o lo ingoa po lo suafa ai ole mea moni lava ia e pito i sili o na tele atu ngase na ilo ali imata mai tai fo mai a mese ia nurse ia o tangata uma fo ilai o te vaile fo mai e ese uma lava la tu ngase e iei nisi e to atunga e iei nisi matua whingata lava ia mako foi la oi wes le mai o le tangata o le umi foi le nao na siaki le fo mai mfai e tong fitinga matulanga whapena ia o isi ngase tinga ina o lo ngā lulu e anga i isi fo mai o isi foi ngase tinga ina o lo fatalitali foi moi mo fo mai al me pitu silin mata ua ia tātou le lava o le tātou onu sai me lale nai ala iona fautuaina ma whamanatu tātou e always sai te tauone e alo vailau fo mai whale ainga tu salama petele ngase alo winga le tala ina ia vao i ai le tūlai mai o se whaafi tau lionga onga ia fia ilo soifua manolo ina
ia ona e alu lo le fo mai o le mela na mo e tātou e umi na whatelitali. Ia fika mai ai la i le teimi fole la whapete alu i le salo po se me whateitai la po se teimi whape nei. E alu la teimi whape nei miro moa. Masalo alata se teimi wa ai e oe masalo po se me o le tasi lua i le tolu le waweao. Believe or not, o le teimi le na e tele na wa ai e tātou. Ia, ona tulanga o le pisi e fo mai. Le ngata le na pisi fo mai fo le wa inga o tātou i e a nga ia tui o e wa ai le fo mai. O le pisi fo ila fo mai. I mo mea kau emergency. So ke wa ai oe ala mu wangele ambulance, ka ke wa ai aku. E le kuku ngai fo mai sole. E le se fo mai kuku fo le vale ai o le keime waku ai kamai. Pisi sole. Ia o le tūlanga la lena. Te tau i lava ona. Wa isi aso tau, ma se aso le leite alo e vai lo fo mai fale ainga. Tau lena, ina ia vao ia mai ai le vaenga fo le o le vai aku awa ki ngā inga whakua e alue vai le fo mai. I holo walunga la lena, te latu lai o wheko ai kako i le lima i le ongo le whiku i kula o tātou no whono whoi o. I ona tātou whaitio ina i lolea o ngarue ngā fo mai. Ia ele i loe tātou, ele nao tātou lai o vai le fo mai. Kero e, aso uma. Ele ngau. Ewe, ele ngata i miro moa. Ai whapena fo i mara tau family doctors. E makua pisi whasolo akoa. Ia, le ngata la mo i tātou. A o ngai ngase mai na i tātou ai ngaloa ngai mai ni sa ili tong fiti mai ai. E maula ia ngase na i tātou ai ngai au mai e tali ma maua matu e maua le manos. E iei fo inisio na i tātou ai ngai au mai si ngase mai. Ai toi mo moli atu le tātou atunu u le puso oti. Tūlou le whaafonga le atunu. Yo nisi nao vai ngā pi o nei ai. Le soifuanga nei o lo e soifua ma o wolai. Ia, a whapea foi laua a matau na e kale. A matau na ti ngā lou pākua. Le alawa se meo lau tino e ti ngā. Whailoa ia te oi wa te taua ne e alue vai le fō mai. O te tu ua se ia wes lo ngase. Ia, tūlanga le nā pio ni iei tātou. Ai hanga i foi o le fō mai. Ia whailau puni fofonga po lau mask. Ina ia maua i pia lau saunga le langai. Ese uma e o kangaka i o le fō mai. Eoi, o le mea mongi a ia. Vanet whaafonga le atinu. E uma le leona e wha malu. E alui o. Ma e le fō mai. E fo eres kankanga ngala mai alui o le fō mai e le o le paipa. Kamalanga Afrika lei mai. E makua filo ngia le ea i to tonu. O le potu le teno whanofoi. A oele wa umana e lava tāpina te alu vai le fō mai. Tūlanga la lena. Whaile le lau poni fofonga. Ia mawaingi au kōking lima ma le malulu. Ma tūlanga pe o nei ai tāpina pinanga. Au kako iai le kau malulu le nei teimi. Ioi. Ia, ma le tātou porkalame o le te talo moe. Ia, fo i me le fō mai. E sau, e ngofo i lau kelefongi. E wala au mai loe. Whapopo tu ma se te talo lo ngasi. Tātou le na. Whaptaila le tina ia Salome mo le tātou porkalame le nei a fiafi. Ia, le ato e maua mai se whapoponga le tātou porkalame le na. Ia, ile so whareile le vai aso a sau. Wa ngā fo ila lo walu ile fō mai. O le mea moni aia. E koe kiki tolu le wha pe lima i tū lau ena whono foi o. Ai alu lava ele fō mai. Tal tonu mai lau tala le whati aoi. E le ato se lus fulu minute sia ke o le fō mai. Ai mo mota tongi lau malus fulu tā la, pe fitus fulu tā la, whato e alu le va ele fō mai. Ioi. Nai vaenga le nā peona tawan tātou silfia. Ai, a whapeona iei lau community card. Community card. Te roe sosuani mo o le vaenga na amu i oe nai iei le card le na. Ia ato le mo ai se discount fo le lo nai vaenga le na. Ia ato ila malau tala vai. Na whapea fo nai watu ia na ia whala au fo mai sosuani ti ngalu tino. Ia une ngalu ia te oe na inu ia lau whala au. Ia, e whala au foi e moana tu usina mea tau mawha ilo manawa, vanet whaafonga.
ia o nai nuai leo lau fuala au ia e foi langi so tatou foi le pe fa le ke me lo fuala au e ingwa ku fuala au ngi ai le vai le fai le kolu ia mingu kia vai lo nga pa mai le V8 ia fai te tatou le mele na e ono a fielo so i fua maloloina ia tau fai te tatou malvanga na tau si momolo so i fua maloloina ina ia maua le malo si fa wa ia tatou ngalwenga Lus fulu valu midu tele tulaiva ma le tutua Radio Samoa fuli mai vatolu amo te folo fantu le tatou proclame mo ilanto umala vale ma futa mai ele tatou tutua al Radio Samoa fuli mai vatolu amo ma no leva polas freile faisina malo longa ia matulanga pi ona iai ia le nei ia fiafi ia matautua na le paipa e tele ia lo vai forma iwe ele le ia ko o kulungon mo ngal forma i fa pe mai forma makua i nice le ngoro ko kulungon mo nga fa forma ngai anu le paipa o ngala e makua fa ele va ele kuia la so kuia ivi makoi fa isa alo kui moi Luz val minuto telaiva. Amaya so salo toma. Feliz Mikael.
Si fonga matango fia sunga ya asuao Felice Mikaele. Ya mana ia tele upo le neipes. Eoi. Suia loi mata o le tinga i loi mata o le fia. Tatono to tele ni soi la te tele na faina i loi mata o le tinga. Ai to titi la to ufitia loi mata o le fia. Ya te mile nei. Ya ufitia tato loi mata o le fia. Wala vangi ko popole le ori alis kanga ela ko kam faye ufitia o loi mata o le tinga. A fa sanga ku ya ke onga ngai faya iai. Satani ina e aluifo ia ilalo. Cecilia Tungamala, Malo Leva, Kisa Sole Fai, Rita Tongia Tama, Tano Fai, Paftel Fatasimai Linea Fiafi Malulu. Ya, lengata folea Amelia Mikaele, Faftele Eva Mai, Faftei Fole Fatasimai, ele tanto por calambe pe one ele Nea Fiafi. Feia le fale, Fatalo Fatu, Malo le Soifu Manuia, Faftele Fatasimai Linea Fiafi Male tanto Tautua. Ia ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Le wata lua se fulu ono minute. Ia ona talo leo le itu la se fulu tale tu la se fulu. Ia ona wha matafi fo ilo le tato por kalambe ma le tato tautua. Ia ai tato malo lo. Ia se ia aulia le tato se fulu ma le lua. I le aso a tahao. Ia ona toe maua fo ilo se whapaponga o le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tato por kalambe pei ona masani yai. Talo fama o folo fatu e la to fenga ngaruenga malo le ngalulue sifipo talo fai vai le malulu talo fatu se kalolo fatel fata se mai felila Maria Paula malo se fumaruia ne fiafi e masina e wava ai ilunga o maunga le tumu o e onaia o ma faunga le amalanga inu uese aele ngalo oe la ubele le alofa sayota lunga ia e te huina le alofa sayota lunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua pa savala ilunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape i le ta fa o ata Fa ata li lau pasia e tutu i le awala Fa'atalila upasi a tutu ile awala Lo ulu watau vale ile nei mea Le taimi muli muli ole a elele ile Sa o lauina muli muli Male malingyo uloi matape wa o wangaleanga Male malingyo uloi matape wa o wangaleanga So we are tafa amava Le fu ole allo fai ngia ilo tava Lo fatu pei ape Le fia vai ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Ta fea ngai ngana
selumana I mo I taua O pole vale o sia uloto Ne iliua le vai o sina Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita So ia tafa a mawai ma fa a tofa Le fu ole alo fai a ngia ngia I lo tava Lo ufatu bei a pe I le fia va a ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai
fianga mai le peni no tia fau. Ina wata sfuru maloro midu tele tuana talo leo le itula se fulu. Ya, tale tula se fulu fa matafi fulu le tatu por klabe le nevang la fiafi. Da male tautua le radio Samoa sfuli mai vatolu amo. Ya, male tatu tautua peo ne yai. Awaro fatu le tatu por klabe mo ilanto umalama le mafuta mai le tatu tautua. Ina nei ya fiafi ya besela to fenga ngolwenga malo le ngadu lue. Mano fulu fa malo lo si fia ngolwenga ole nei ya fiafi.
Tai longo I pule manisina whatunga mo tātou ina wato e se fulu tasi minute o na tāle o se fulu manatu o le tawarunga ina o le tātou por kalame. Ia, ma le tātou e vanga o le nea fiafia na so wharoile. Moli atu le whaptai mo le tātou paanga. Ia, mai lanto umalawa pio na mau, ma le tātou por kalame ma le tautua I le nei fo ia fiafia. Manuia le po, manuia fo le whai unga le neva ia so I fufuanga. Mai se por kalame whanga solo whaptai mo lanto umalawa. Ia, pi on... ma ua mali tātou por kalame le nei a fiafi tātou whirai I le asonga fua I le lofa maranga le leo le atua. Sau si whanua sau whaasoi fua iau. There are only so many miles across the sea. There are so many miles across the sea. Just wait for me. I drift so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I'll return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I'll return
wait for me. My sweetheart, you are always on my mind. Wherever you may go, you'll always take a special part of me. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon to you, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me. I'll return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I'll return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me. Gem Personal Loans. Simple online application in only 7 minutes. Apply today. Watch this. Down.
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo